Un felis mainta, bon bini na otro edicion di Nos Mainta. Nos ta meimei di siman djerason, awe nos ta 9 di november. Nomber di Smith and Dollars Coffee nos ta brinda cu bo pa asina ki desea bo un felis mainta. Dia, Coleganan, bon felis dia. mainta. Yes, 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 Moro, bon dia, bon dia, moro. bon dia. Felis mainta na cada un di bosonan. Hopi bendicion. Awe ta otro dia nos ta di regalo. Así que me, awe ta meimei di siman. Nos ta desea bosonan tur, tur cos bon awe. Y cu tur bo metanan bo pone awe, bo logra nan. Felis mainta, Andrew. Felis mainta, coleganan. Felis mainta na tur televidente. Mas cu claro, pabien na tur esnan cumpliendo aña awe, nuebe di november. Nuebe ora di mainta caba akinan, trempan, trempan na trabou. Felis y contento, kibrando siman, mas cu claro, un biaha mas, nos t'ey. Awe ta un otro dia mas, noticianan internacional. Noticia, nos a inicia awe na noticia mirando cu nan a detene un persona na Inglatera. Bo sa kiko ta e motibu ku nan a detené? Pasobra el a bai tira webo riba King Charles. E ta un menasa. E ta un menasa, si, si. El a bai tira King Charles ku webo. E ta mas un falta di respèt pa nan. Klaro. No tantu pasobra e no a bai ku arma, pero e ta un falta di respèt. Nan ta wak komo un falta di respèt. Asina mes, i tambe den un otro notisia, mi no sa si boso nan ta sigui esaki, esaki ta e parti di klima, kòp Cop 27, el a cuminsa desde djadomingo caba el a inicia. Awor nos a lesa un noticia hopi diferente cu cu loke ta e noticia cu nan ke trece cu Cop 27. Cop 27 ta riba e cambio Climatico. climatico. Pero e pret di esaki ta, e ta comico pa mira cu asina tanto persona ta bay hunto pa papia riba e cambio climatico. Pero, en cambio, tur e personanan aki, 36 private jet a yega na e ciudad unda e, e, na Egipto, na unda COP 27 ta tumando lugar. Es e, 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 e motibo dje private jetnan aki ta asina cu e emision di CO2 ta bira mas hopi. Mirando cu e tiki pasahero cu bo ta moviendo bay na un destinacion, E emishon ta asina grandi e ora. Des, si nos papiando di kambio klimátiko, e ora e mesun personanan aki ku ta bai e kongresonan aki ku ta ku ta hiba palabra bunita, mes ta sushando e mundu e ora. E ta milieuvervuiling pasobra. Eigenlik, eigenlik nos ta hibando manera. Awa pa lama. Sí, òf si no bo tin ku kambia atrobe, mi ta bisa atrobe hopi outonan ta bira elektróniko, bo tin ku kuminsá bai den shift ku tur kos. Pero elektróniko tambe tin su daño Sí, e tin, tur tin nan daño, pero e ora ei bo tin ku buska esun ku ménos ta dañando. Anto einan e e e pakiko e kumbre aki ta tuma lugá entre otro ta kon nos ta hasi baha e efekto di e ser humano riba planeta Tera, kon Pero nos si, pero nos si ta un trata di personanan baha aki e ta. milieuvervuiling, no? Pasobra nan ta pronostiká tambe ku ta e ser humano mes ta primiendo riba tròt, e pedal, pa tur e katastrofenan natural ku ta tumando lugá dor di e kalentamentu di mundu mes, i esaki ta bin dor di sushedat i destrukshon di e ser humano. Mas ku klaro, pero I tambe p'esei e pero kumbre mesun ta pa persona buska aki pa yuda. solushon, no? Pa buska solushon, pero ya asina bo ta trese solushon tampoko. Korekto, asina tampoko bo no ta Ya. trese solushon. I den kaso di tempo, Pero tin un poco awacero den e ultimo dianan. Ivan, ami ta gusta, by the way, ami ta gusta e e tempo. Ami ta E gusta lampu cu estrella ora. ta zona masha duro mes. Ami ta gusta ora e yobe. Bon, e tempo cu nos tin na e momento aki ta danki na Nicole, door di henter e influencia di Nicole den, por cierto, den curso di awe nochi pa den marduga e lo subi tera na Florida. Pero esey ta e e e door di e fenomeno ey con e ta moviendo ta haci cu e dianan aki nos tin e tempo aki na Aruba cu biento ta Calor. cambia. Abli? Calor. Hopi No calor. tin un biento afo. No, biento ta biento ta cambia di diferente biaha Sí. di direccion y e ta hopi swak y e ta haci tambe cu nos ta sinti e humedad. Door di e humedad aki ta duna bo un efecto di calor, un sensacion di calor un poco mas alto. Anto bo sa ki ta Hopi erg ora e cambia e direccion di biento enton ta e holo di dump. E holo insoportabel Abo di ta na dump dump, e ami nan. tin di web. Awo mi ta bisa ora e cambia nos Ami no tin ni kisas holo. cu nunca ta e holo e ta haye. E ta hañando holo ni di su mes. Imagina bo di e hendenan cu ta biba den e area di Parkietenbos Exactamente. Ay Dios mio ami no por ke holo e serio. Mi no sa un algo sin papiando di cambionan climatico y di tur locual cu ta e milieuvervuiling algo nos tin cu haci cu nos dump si hopi soon pasobra E holó e ora e biento bolter anto ful e área ki banda nan ta haya e holó e no ta agradabel, ta ègt hopi fastioso. No esei so, awor aki tambe tin e parti di reciclahe, esun di eco, Ecotec tambe tin e acumulacion di tur e sushinan y tambe ora cu biento bolter. E holó ta asina desagradabel. Hopi desagradabel. Dichoso e persona ku ta den airco, manera ami henter dia, mi ta kid'é na Telaruba di ocho te ku seis, despues di un rato mi ta bek pa notisia, despues ku mi kaba mi ta bai na kas den airco, dus mi no tin niun tipo di holó i en bèrdat e kalor, kalor mi no ta eksperensi'é hopi. Keme bo no ta traha pafó nunka anto? No. 24 shete airco ta sendi. Mi ta mi ta hopi den airco, ya e trabou ta ta hopi na Telaruba, mi kende bosnan ta di pared tambe, dus mi no tin chance di ta mucho den e calor ey, pero en berdad. Se check ki formula. No worry, nos ta saca bo empleado di aña. Ah, no, mi mes ta doño, mi a bisa bo, mi a bisa bo mi ta presidente dje comision. Ayer anochi tambe, si nos cambia di tema un rato, ayer anochi tambe te na e momento aki eleccion na Merca ta tumando lugar, sumamente interesante e bataya entre e republicano y e democratnan. E democratnan ta dilanti awor, kita o nan ta? Nan ta bringando pa e cas, no? Nan ta manera di e Pa tene e curva di presidente contento. comprende kico nan ta, kico nan ta para pa e house, e nan ta kitando Pelosi. Segun e house ta manera un presidente di parlamento, asina, si mi por Sí, house of compar'é mas o menos. Representatives, sí. Ok. Esei ta andando na e momento aki, nos ta mira e mapa, blou ku kòrá. Sí, Hopi interesante, sí. Pero nan ta, nan ta, nan ta vota tambe pa loke ta nan governor. Yes. Tambe ta tin par di state ku a vota p'e lei di cannabis, kual den varios di nan tambe esaki a pasa, dus e ta manera un referendum. Ku ta pidi e pueblo pa vota tambe. Dus e midterms tin hopi bes diferente punto ku ta papia riba dje den e kaso aki. Luna ayera ta tin eclipse lunar, esaki por a mundo por a experiencia esaki parti asiatico den Pacifico, Australia a por a goza di esaki, eclipse lunar. Nos no por a gos'é. Nos no por a. A mi no ta teni sa. Parti Mardugá la ta mardugá, no? Ablief? Mardugá. Ayera mainta ora local shetor. Sí, bon, di mardugá kaba tin hopi paisnan kuminsá wak, dependé e posishon di e pais. Total, total tabata ayera mainta shetor ora local di Aruba. Pero no por a wak nada. Por a wak nada aki banda. Te banda segun mi na 38. Digo cha ke e bon. Ta bai tin oportunidad pa wak e atrobe na binti 38. Oh, Nos lo. ta ei? Nos ta tei. Tempo nos ta wak nos ta ei. Ami ta ei. Binti 38? Ami ta ei. Podi un boli cristal. 21 sero sero mi ta ei. Bueno, nos ta kla pa Oh. kuminsá, Ivan? Laga nos kuminsá, Marcel. Jammer ke tin. Oh, hopi great, hopi great. Largo mi ta bai. Laga nos kuminsá pa e dia di awe. Nos ta bai un rato asina aki den historia. Ariba un dia manera awe, e nuebe di novèmber, kaminda nos a kompilá dos storia interesante. E, e, e ta hopi interesante e storia aki. Nos kier a kompartí ku bosonan esaki awe mainta. Nos ta bai un rato riba un dia manera awe den historia. Esaki ta e storia di Brian Epstein, kende a bira manager di The Beatles i ta pone nan riba mapa mundial. Despues ku el a drenta dienst militar obligatorio, e kuerpo, pa motibu di su homoseksualidat e mester a sali. Epstein ta bolbe bèk pa uní ku negoshi di su famia i e ta bira gerente i ta kambia nòmber di e negoshi for di Epstein Furniture pa NEMS, ku ta pará pa North End Music Store. Dor ku e tabatin un bon vishon den merkadeo i benta, e ta ekspandé e inventario di e negoshi for di bende piano i radio te na inkluí grabashon riba disko. Dia 21 di òktober 1961, e hóben ku yama Raymond Jones ta drenta NEMS i e ta puntra Epstein pa un kopia di un grabashon anterior My Bonnie grabá na Alemania di The Beatles, kantá pa e gitarista ingles bibá na Alemania Tony Sheridan, ku ta un kolaborador di The Beatles. Anke riba e disko aki e label ta indiká huntu ku The Beat Brothers. Brian Epstein no tabata konosé e grupo aki. If they're from Liverpool, I would think I would have heard of them. Linda? Yes, Mr. Epstein? Do you know a local group called the Beat Brothers? Pero e ta haña sa ku e banda ta di Liverpool i nan ta toka tur mèrdia pa lunch estilo mini konsierto di dos ora den The Caravan Club ku no ta keda muchu leu for di Nems. Riba un dia manera awe, na diesnuebe 61, Bryans ta bai bishita e club pa mira e banda pa promé biaha. Inmediatamente e ta mira nan potensial. I siendo ku e no tin ningun eksperensia den negoshi ku banda, e ta drenta den nan kamerin pa sera konosí ku e grupo personalmente. I pa hasi e storia largo di éksito kòrtiko, e ta sèt un reunion ku e grupo dia tres di desèmber. Den yanüari diesnuebe 62, e ta bira nan manager i ta hinka su influensia den e banda, kambiando nan forma di bisti, nan presentashon riba esenario. E ta traha un kontrakt duradero pa nan den un studio di grabashon, polish nan imágen i ta hiba The Beatles rònt mundu pa konsiertonan eksitoso pa miyones di fanátiko. Brian Epstein a keda konsiderá komo e di sinku integrante di The Beatles. Na 1966, na momento ku The Beatles a retirá for di esenario i Brian Epstein a kuminsá pèrdè influensia den e grupo, e ta kai den un depreshon i ta fayesé aksidentalmente pa overdosis di droga i alkohòl na London dia 27 di ougùstùs 1967. Freddy Heineken, hij is voorzitter van de raad van bestuur van de brouwerij en zijn chauffeur zijn vanavond ontvoerd. Rond 7 uur zijn ze in het centrum van Amsterdam door onbekende gemaskerde mannen in een bestelbusje gesleurd en meegenomen. Pa konta e storia aki, nos a usa imágennan dramatisá i imágennan real. Riba un dia manera awe na diesnuebe 83, pa seis ora i 56 di atardi, e magnati Freddy Heineken, direktor di brouwerij Heineken, kreá pa su welo na diesocho 64, ta keda sekuestrá huntu ku su shofèr Ab Dorderer nèt dilanti porta saliendo for di su ofisina na Villa Heineken situá na Watering Plantsoen den Amsterdam. E sekuestradornan ta hui den un vèn. Despues kada un den un outo separá i ta hiba nan pa Romney Loods van Bullards, ku ta un fábrika di karpenteria situá riba e tereno di waf na Westpoort, parti wèst di Amsterdam. Kada un ta keda será den un sèl isolá pa zonido ku porta sekreto spesial prepará. Nan kuido tabata tuma lugar despues di oranan regular di trabou ku ni un trahadornan ku ta kana rònt no tabata sa mes di e sekshon spesial trahá aki. Despues di a paga e rekompensa pa nan libertat di 35 mion florin hulandes, e sekuestradornan ta hui, lagando meneer Heineken i Dorderer será. Pero danki na algun tip di polis ta logra liberá nan dos na bida dia 30 di novèmber. Den luna di febrüari di e siguiente aña nan ta detené dos di e sekuestradornan ku a hui pa Paris i despues ta keda kai tur ku tabata envolví den e kaso aki. Na un forma di bisa, si mi kai, boso tur ta kai ku mi. Esenanan dramatisá ku nos a usa ta di e pelíkula De Heineken Ontvoering. Su premier tabata den teaternan dia 27 di òktober na 2011. I nos ta inisiá di biaha ku nos promé informe. Seis di novèmber 2022 tabata un dia históriko pa aviashon den region Karibe. E motibo pa esaki, Aruba ta conoce e prome vuelo electrico realisa den Caribe Hulandes cu e aviacion Pipistrel Velis Electro di Royal NLR. Cu e vuelo aki a inaugura oficialmente e prome evento internacional di transporte aereo. Patrick Evoron tin e detayenan. Den fin di siman a duna inicio na un momento historico pa e mundo di aviacion na Aruba. E prome evento internacional di e Dutch Caribbean Cooperation of Airports tocante transporte aereo sostenibel yama A Flight to the Future. Aruba Airport Authority tin honor di por a organisa e evento aki pa prome bia na Aruba durante un siman largo caminda lo toca temanan di e mundo di sostenibilidad den e era moderno di aviacion. Minister Dangui Oduber y tambe CEO di Aruba Airport Authority, Joost Meijs, ta comparti palabranan pa cu e ocasion special aki. Un momento historico caminda Aruba, pais Aruba un bia mas ta posiciona su mes como lider na mundo den e caso aki di avion electrico pa tin e prome flight, un di e prome flightnan mundialmente cu Aruba a participa na dje un avion cu a bin di afo cu a wordo certifica na Europa cu a wordo asambla akinan y durante e evento di Air Transportation Sustainability Event cu nos tin e siman aki na Aruba. Den cuadro di esaki nos a tene e prome electric flight. Sigur Aruba un bes mas un visionario den e mundo di aviacion manera cu nos a haci durante Covid caminda nos a lansa un Aruba Health App pa maneha testing, pa maneha despues nos programa di vacunacion. Recientemente nos a lansa un otro proyecto di Seamless Travel yama Aruba Happy One Pass cu ta bay percura pa mehora e experiencia di e viahero grandemente y den cuadro den cuadro di turismo sostenibel di pa Aruba ta carbon neutral den futuro. Nos a percura pa tin e prome vuelo electrico awe sigur un momento historico pa ta ey presente. Pa conmemora e acto aki. En het is een historisch moment, denk ik, dat je voor het eerst in de historie van het Dutch-Caribisch gebied een elektrische vlucht naar boven ziet gaan. En dat is, ja, dat, dat raakt. En de, de organisatie is fantastisch geweest. Ik denk dat het uiteindelijk voor de communities van alle eilanden in het Dutch-Caribisch gebied heel belangrijk gaat zijn. Omdat elektrisch vliegen gaat brengen dat vluchten naar de zustereilanden in het Dutch-Caribisch gebied goedkoper kunnen, more efficient en natuurlijk ook sustainable. Dus daar gaat uiteindelijk iedereen van profiteren, niet alleen de airport. Ik denk dat er een aantal luchtvaartmaatschappijen nu al bezig zijn om te elektrificeren. En uiteindelijk is ons doel niet alleen maar om elektrische vluchten hier te accommoderen, maar vooral om het vliegverkeer tussen de eilanden te verbeteren. Om het sustainable te maken, maar ook more affordable, wat we zeggen, en more efficient voor de reiziger. En dat is alleen maar goed, want de eilanden zijn zo met elkaar verbonden dat de verbindingen tussen die eilanden eigenlijk veel beter moeten. En elektrisch vliegen gaat daaraan bijdragen. Tambe a introdusí e promé avion eléktriko sertifiká na mundu, esta e Pipistrel Velis Electro. Telaruba a haya un tour eksklusivo di avion aki. Even de, de master switch aangezet. Dan kunt u zien dat de instrumenten tot leven komen. We zien hier de, de batterijen, de, de front en de rear, de F en de R. Die zijn beide opgeladen tot 99%. In principe kun je hier 50 minuten mee vliegen. Maar voor een overlandvlucht moet je dan rekenen met 30 minuten vliegtijd plus 30 minuten reserve. Komo parti di e biahe eksperimental, Minister di Transporte Ursell Arends tawata un di e promé invitadonan pa abordá e Pipistrel Velis Electro i via Telearuba su plataforma di Facebook, un i tur por a presensiá e momentonan live den aire. Pa mi ta un sentimiento di di orguyo, mi mester bisa como minister di transporte pa por a experiencia esaki y mas cu tur cos mi kier a gradici DCCA y tambe Triple A pa haci esaki posibel tambe y pone Aruba riba e mapa mundial mirando cu nos ta e prome isla den Caribe cu tin un buelo completamente sostenibel cu un avion electrico y mi ta mi ta sinti mi mes sumamente orguyoso no solo como minister pero tambe como Arubiano pa mira nos isla den e mundo di aviacion ta pone un stempel asina grandi mirando cu esaki ta e futuro di aviacion y Aruba awe ta mustra cu esaki no ta un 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 far fetched dream nan ta bisa na ingles pero e ta kinan caba. Esaki ta bai hasi práktikamente e konekshon entre e islanan den un forma tambe ku ta práktikamente den un forma di transporte públiko ku e ta pagabel pa tur hende i mas ku tur kos e ta aksesibel tambe. I nos ta wak ku e loke e reto ku nos ta konfrentá komo isla. islanan di Reino ku ta difísil pa nos por biaha entre islanan mes i mi ta kere ku ku introdukshon di avionnan eléktriko e lo bai yuda nos tambe konektá mas fásil ku otro. Pa Mainta Informativo, ami ta Patrick Iveron. E seis di novèmber tambe ta marka un dia importante den historia di Aruba. Esaki ta e fecha ku un hóben a duna su bida durante Segunda Guera Mundial pa libertat di Aruba i Hulanda. Aki nos ta referí na Boy Ecury. I den fin di siman riba e fecha aki a finalisá un proyekto dediká na Boy Ecury durante e Art Fair binti 22. Patrick Everon tin e detayenan. Na komienso di aña, den luna di febrüari a lansa un proyekto titulá Buscando Boy. E proyekto aki ta un homenahe transnashonal pa e hóben héroe di Aruba ku a duna su bida dia seis di novèmber 1944 pa libertat di Aruba i Hulanda. Stichting Cultuur Participatie a nota e falta di un mural dediká na nos propio héroe di Segundo Guera Mundial i asina huntu ku Colegio San Antonio, Filomena College Mavo, Muchila Creativo, mbo Media College Amsterdam, Monumentenfonds Aruba a bai en buska di Boy. Den fin di siman a tuma lugar e final di e proyekto na unda desvelá e mural di Boy Ecury na San Nicolas. Esaki a tuma lugar den presensia di su Excelencia Gobernador Alfonso Boekhoudt, Minister Endy Croes y Xiomara Maduro, diferente stichting y scolnan cu a tuma parti di e proyecto y demas bishitantenan. Na un conteo di uno, dos y tres. Ariba e anochi aki bishitantenan por a disfruta di diferente artenan cu a forma parti tambe di e Aruba Art Fair 2022 den San Nicolas. Ademas, den kuadro ku e proyekto di Buskando Boy, por eksperensiá e diferente prestashonnan prepará pa studiantenan i esnan ku a forma parti di e proyekto grandi aki. Minister Endy Croes i Minister Xiomara Maduro ambos a forma parti di e anochi di arte aki i a kompartí algun palabra ariba e okashon. Hopi bunita, mi ta kere la kumsa na Filomena berdad, unda ku nan a desvelá riba e muraya e potret i e postkaart i un karta ku e palabranan ku Boy mester yega di skirbi. I tambe Kolegio Sint Antonius ta e otro ku ta akinanan na Nicolaas Tor unda nan a hasi obranan hopi bunita al respekto op zoek naar Boy Ecury. Bai un tiki mas profundo pa sa historia di Boy Tende tempo di guera na aña 1924 riba un dia seis di november a wordo entre otro dor di alemannan, dor di nazi ehecuta, laga nos pone asina. Y como yu di tera mi ta kere e balentia y locual e muchanan a presenta na arte di su historia ta hopi bunita pa nos como yu di tera tambe conoce historia di personahenan cu curashi asina importante ca biba den e añanan di Segundo Guera Mundial. Pues mi ta kere un palabra di pabien na tur esunnan ku duna support pa bin ku esaki i sigur tanto na Filomena College pero tambe Sint Antonius College hopi hopi pabien i tur e stichtingnan entre otro di Hulanda tambe i e lokalnan ku a duna nan aporte i e jefrounan di skol i Departamento di Cultura ku tambe pone nan granito di arena pa por a organisa esaki. Hopi hopi pabien i hopi bunita. Dos skol a partisipá den e proyekto Op Zoek naar Boy. Nan a bai buska pa sa ken ta e arubiano balente, un hóben balente, ku a sa di lucha den lokual ku ta e temporada di Segunda Guera Mundial na Hulanda. Su ròl komo un verzetstrijder, manera ta bisa na hulandes. Un héroe ku hopi di nos hóbennan mester siña konosé i p'esei tambe E proyekto Op Zoek Naar Boy pa nan por sa kon un hende asina yòn por a pasa den momentonan asina importante p'ele komo persona, komo hóben i a sa di demostrá un kurashi asina grandi. Pero apesar di tur kos el a keda ku un amor inmenso pa su pais ku a wak e krese, kual ta Aruba. Di nos parti nos kier gradisí Sigur tur esnan di e dos skolnan, Filomena College i tambe San Antonio, kendenan a hasi di e proyekto aki unu hopi bunita pa present'é pa nos hóbennan por a ser konosí ku Boy i Guri. Pa Mainta Informativo, ami ta Patrick Iveron. E seis di novèmber tambe tabata e promé dia dje konferensia klimátiko anual di Nashonnan Uní, este cop 27. E konferensia ta tuma lugar na Egipto te ku 18 di novèmber, unda lidernan mundial ta reuní pa diskutí diferente tema tokante kambio klimátiko. Fabiola Angela Hernandez tin e siguiente reporte. Na Egipto, lidernan global ta reuní pa e konferensia klimátiko anual di Nashonnan Uní, Cop 27. Investigadónan, ekspertonan i Nashonnan Uní ta atvertí ku e mundu no ta ni serka di e meta di mantené e kalentamentu global bou di un punto sinku graden Celsius. Sekretario general di Nashonnan Uní Antonio Guterres a komentá ku e paisnan di G 20 mester aselerá nan transishon e dékada aki. We are getting dangerously close to the point of no return. And to avoid that dire fate, all G20 countries must accelerate their transition now in this decade. Developed countries must take the lead, but emerging economies are also critical to bending the global emissions curve. Komo tambe el a hasi un yamado na e paisnan desaroyá i na e paisnan ku ekonomia emergente pa nan hasi nan parti pa abordá e kambio klimátiko. I'm calling for a historic pact between developed and developing economies, and especially developed and emerging economies, a climate solidarity pact. A pact in which all countries make an extra effort to reduce emissions this decade in line with 1.5 degree goal. Ademas durante e diskurso di apertura di Cop 27, presidente di Egipto Abdel Fattah el-Sisi a pidi pa terminá ku e guera entre Rusia i Ukrania. My country is not one of the strongest economically. We suffered greatly from the COVID-19 pandemic over two years. And today we are suffering once again due to this other crisis, this unnecessary war. I imagine, of course, that the entire world is suffering because of the war between Russia and Ukraine. And so I would like to appeal to you. Please, allow me to say this in all respect. This war must stop. I a alertá ku nos ta pasando den momentonan históriko i úniko. Our time here is limited and we must use every second that we have before the debate is closed. But we have enough time to ensure implementation. There is no time to slip back. There is no space for hesitation. For the sake of future generations. Here and now, we are facing a unique historical moment, a last chance to meet our responsibilities. Implementation, implementation, implementation. Mit Fabiola Angela Hernandez pa Mainta Informativo. Un djis aki Ivan ta tira un bista riba e desaroyo di tempu den nos region, pero for di ayer a kaba Florida ta preparando pa un tormenta subtropical. E fenomeno por transforma den un horkan. E tormenta tin nòmber kaba esta Nicole. Gobernador Ron DeSantis a deklará un estado di emergensia pa diferente área na Florida. No ta ni dos luna pasá ku horkan Ian a kastigá e área sentral i oksidental di Florida. Na momento ku ainda nan ta drechando e daño dje horkan pasá, ta probabel ku Florida mester hala mara un biaha mas ku e forsa di un otro horkan. Florida bracing for what could be a rare November hurricane. The last one was almost 40 years ago. And not just for Florida, this is for all of the U.S. Subtropical storm Nicole churning towards the Sunshine State, heading straight for the East Coast. It could strengthen to a hurricane by late Wednesday. Florida Governor Ron DeSantis declaring a state of emergency for at least 34 counties, releasing a statement warning Floridians to prepare for an increased risk of coastal flooding, heavy winds, Rain, rip currents, and beach erosion. The National Hurricane Center already issuing a storm surge watch for Florida's east coast up to Georgia. We could see 3 to 5 storm foot surge all the way from southeast areas of Georgia down toward West Palm. This latest system coming less than 2 months after Hurricane Ian slammed Florida's west coast, making landfall as a Category 4 hurricane. The powerful storm killing at least 130 people in the state, leaving parts of western and central Florida unrecognizable, homes flattened, infrastructure crumbled, businesses destroyed. The cleanup could take years. Now Florida is bracing once again for what could be another hurricane. I'm Jen Sullivan reporting. Y djabièrnè awor ta un momento special pa Carnaval 2023 aki na Aruba. Pero Colombia tambe ta preparando pa su paradanan. E asina yamá Feria di Cali na Colombia a sende motornan. Den fin di siman skolnan di baile ku klasifiká pa e asina yamá Salsodromo a hasi nan presentashon. Dia 25 di desèmber e evento ei ta tuma lugar, nifikando inougurashon di e Feria di Cali. Ta konsiderá Salsodromo komo un di e eventonan mas atraktivo, Diferente na otro desfilenan ku ta estilo di karnaval, e Salsodromo ta un parada ku ta permití apresiá e koreografianan i estilo di baile di Cali. La capital mundial de la salsa se prepara para el desfile más importante del año, un evento con el que todos los bailarines caleños sueñan, el Salsódromo. Porque pertenecer a la Feria de Cali es algo como un patrimonio, un patrimonio cultural a los que muchos queremos estar. 51 escuelas de baile que entrenaron durante meses se disputan entre claves y puntatalones los 30 cupos con los que cuenta el desfile. En este momento estamos calificando la sincronización de todo el grupo, los movimientos de grupo, las acrobacias y todo lo que son pasos, manejando el estilo caleño, que se mantenga el estilo que es lo que representa la ciudad de Cali. Una vez elegidos, los bailarines inician los ensayos conjuntos en los que todos se unen en torno a un solo espectáculo. Súper emocionante porque todos esperamos como eso, el salsódromo es lo más importante para todos los bailarines, para todos los coreógrafos, directores. Este año el salsódromo llega a su versión número 15 y el show promete ser inolvidable. Es un conglomerado de elementos que hacen que este espectáculo sea único y que en Cali tengamos la oportunidad de verlo en su esplendor el 25 de diciembre. Desde las acrobacias hasta las lentejuelas de sus vestuarios, las escuelas cuidaron minuciosamente cada detalle de la presentación en la que dieron todo para ser parte de la codiciada selección. Y televidente, prome cu nos conclui cu Mainta Informativo, nos ta pasa pa Ivan pa duna nos loke ta trata e situacion di tempo pa awe djaranson 9 di november. Nos Tempo ta un presentacion di The Specialist. Medio ta informa nos awe djarason 9 di november ke tempo tropical significante. Na e momento aki ta tropical of e tormenta tropical Nicole. E ta situa na 435 kilometer oost di West Palm Beach, Florida y e ta moviendo west zuidwest y ta pronostica pa subi tera den oranan di awe tardi pa marduga. Nicole su biento mas fuerte na e momento aki ta 110 kilometer pa ora y no ta un menasa pa nos den Caribe, Pero si e ta causante di e calor cu nos tin e humedad cu e cambio di direccion di biento cu nos ta experienciando tur e dianan aki. Meteo ta señala un otro ola tropical e ta situa na 60 west na e parti oost di Caribe, e ta moviendo west cu 16 pa 24 kilometer pa ora. Yobida isola y modera ta fuerte na costa di Sur America. Si nos tira un bista riba e mapa, nos ta papiando di e area aki di 60 west E area cu n'e momento aki tambe tin hopi yobida y solá y esaki ta cargando. Pero mirando e horcan, of e no ta un horcan ainda, e tormenta tropical Nicole cu ta aki riba nan, yegando Florida den curso di awe tardi pa marduga, e lo yega costa di Florida, ta haci cu e presion abao cu tin akinan ta trek hopi di e tempo cu nos ta hañando fur di Sur America, Colombia, por cierto esey ta pasando den e area aki cu nos tin e tempo cu nos tin actualmente e dianan aki. Ta pronostica pa e dianan aki lo keda asina, pa den curso di pa banda di kisas pa banda di djabièrnè e tempo lo bira diferente. Pa loke ta Lamar Caribe y nos region local, nos ta bay continua cu esaki, Humedad instabilidad di ta induci den e parti oost di Caribe pa un ola tropical cu ta moviendo bay west pa dieseis pa binticuater kilometer pa ora. No ta spera yobida pasahero breve durante e proximo binticuater oranan y tambe esaki por ta acompaña cu lamper cu strena. Condicion di lama ta na e parti oost te noordwest cu olanan entre dos pa cuater pia. E aviso ta keda válido te na e momento aki laman e parti zuid ainda ta localmente un poco bruto. Esaki lo por mehora den curso de proximo dos dianan nos dilanti. Usuarionan di boto tene esaki na cuenta. Cu esaki The Specialist, especialistanan cu ta controla orea y tambe bo bista, ta informa bo nos boletin di tempo y nos ta conclui tambe nos mainta informativo. Nos bishitantenan ya ta serka nos, djis aki rato nos ta kontinua ku muchu mas Nos Mainta. Por tin diferente opcion, pero cu Aruba Bank bo por habri e porta di un oportunidad real. Cumpra, construi of refinancia bo cas. Disfruta di beneficionan manera cumpra awor y paga aki seis luna, interes atractivo, descuento na diferente compania, financiamento te cu 30 aña. Clientenan aproba ta participa pa gana 25.000 florin. Biba un experiencia superior cu Aruba Bank. E curandero ta desaroyá su propio técnica basá riba tur sentido i intuishon. E curandero ta sostené bo salud den su forma mas natural pa mantené bo curpa balansá na bo propio ritmo. E curandero ta ofresé produkto i suplementonan natural pa komplementá e filosofia di quiropraxia i e salud en general. E curandero, bo salud ta den bo man. Abo tin un talento pa make-up? Wèl, esaki ta bo oportunidat pa demostrá kon bunita bo ta make-up i haña e chèns di gana premionan atraktivo di Wow Kosmétika. Kon pa partisipá ta masha fásil. Manda nos un WhatsApp na 597 23 23 pa registrá i lo bo tin e oportunidat di demostrá den magia di Pasku bo soft glam look, kual ta un look simpel, i full glam look, kual ta un look mas glamuroso. Abo lo ta e kara bunita di magia? The cash is back! 8000 dollar na premio cu 50 ganador tur djadomingo na Stellaris Casino so! Y bo sa cu abo por gana mas cu un biaha pa ora? Hunga y acumula ticket tur dia! Mas ticket bo tin, mas chance bo tin pa gana pa ora! Pa mas informacion pasa Stellaris Casino VIP booth. Hoo bo! Cu Stellaris Casino si mi ta gana! Awe nochi mi ke keda papia ku bo Pero mi mester manera pa mi ebo Well ruman, buska bo hybrid basic plan na Setar Ami tin mi hybrid Keda konekta ku Setar Ku data i yamada den un solo plan Keda chat pa bo fada Buska bo hybrid Tur kos den un solo pakete I keda kla ku Setar, ku Setar, ku Setar. Danki pa acompaña nos den cada transmisión di nos mainta y ya caba nos ta cla pa duna bo informacion y detayenan di entre otro cifranan cu nos ta bay papia riba dje di Wettelijk Kruis trahando den e parti preventivo pa cu tienermoeder. Esaki ta hopi importante pasobra nos tin cu mantene nos cifranan abao. Un isla asina chikito nos no por tin cifranan halto y esaki ta locual cu Wettelijk Kruis y vooral Monique a bin ta haci pa hopi aña caba purba di mantene cifranan abao pero tambe proyectonan pa asina aki nos traha preventivamente. Pasobra hopi bes nos ta papia ora cu ya e cos na tuma lugar pero nos tin cu traha preventivo y aki ta unda cu awe Monique ta combersa cu nos un tiki riba e aña aki con a bay pa bosonan pero tambe cifranan ta importante. Monique, feliz mainta. Mainta Xiomara, danki pa e oportunidat. Sí, e ta importante ku nos ta papia un tiki mirando ku nos ta na kabamentu di aña, kiko ta e desaroyonan ku tabata tin na e afdeling di tienermoeder na Wit Gele Kruis. E ta asina ku nos ta kontentu ku e desaroyo positivo den e den e sifras mirando ku te awor ekinana nos tin 21 mama registrá òf 21 mucha ku a sali na estado, lokual ku nos ta hopi kontentu si nos vergelijk ku aña pasá e tabata rònt e periodo aki 34. Dus nos ta premirá ku e ta keda bou di 45 ku tabata di aña 2021 ku ta ta 45 ku nos ta premirá ku 2022 ta sera bou di 45. Dus nos ta kontentu ku e desaroyo positivo i mi ta kere den previshon i esaki nos ta biniendo ta hasi. Tienermoederafdeling ta eksistí kaba pa dies aña, aña ke el hasi dies aña i si mi por kompará e último dies aña nos ta wak ku tin desaroyo positivo. Desaroyo positivo den sentido di e sifrasnan, pero tambe di e kantidat di e problemanan ku nos ta enkontrá ku nos no tabata tin solushonnan, pero awor ki nos ta wak solushonnan pa e problemanan. Mi no ta bisa ku e problemanan a bira ménos òf no tin, e problemanan ta keda i nos ta wak esaki si ku ta e parti tòg ku bo ke pone atenshon riba djele ku e problemanan a bira mas grandi. I esei tòg ta duna nos ya e motivashon pa nos por sigui traha ariba tereno preventivo. Kiko ta e problemanan ku bo ta señalá, Monique? Esun number uno ta e problema finansiero, dus na bisa un mam mucha ku sali na estado e haña yu, ora ku bo ta bai analisá ful su kaso bo ta wak e problema ya kaba den e voorzorgtraject, dus e durante di e embaraso bo ta wak e problema finansiero. Ora bo ta bai pensa ok laat staan ora ku e baby bini ku e gastonan ta bai bira mas grandi kon e tiner aki ta bai logra of hasi. Pasobra bo ta bai naturalmente si e ta un menor di edat bo ta bai wak ful su netwerk, su netwerk sa ke men su mayornan of su mama, mayoria ta bini di alleenstaande moeder, bo ta bai wak kon nan situashon finansiero ta bai ta pa bo por prepara nan pa ora e momento yega. Di hopi biaha bo por ondersteun nan, bo por sostene nan, pero no ta tur ora esaki ta posibel. Sosten, sosten, sostené nan sa ke men ku ok bo ta prepará nan ariba e parti e e promé basisbehoefte di un baby ta su pamper, su wipes i si e ta bebe borstvoeding nos ta bai stimulá ariba borstvoeding pa nan por duna mas hopi ku ta posibel asina tambe ya e parti di e formula ku ta un gasto tambe ku bo ta bisa ok esei por keda un rato pero bo ta keda stimulá pasobra borstvoeding ta gratis dus bo ta keda stimulá pa nan gasto tambe ta ménos. Pero saka mucha yòn e dunamentu di lechi di pecho no ta bai tur ora asina fásil, si kòrda bo nan ta mucha bo e borstvoeding bo mester ègelijk tuma e tempu den un rustige omgeving weet je pa asina aki bo por duna bo baby e e parti ei. I si nan ta bai skol, esei ta bira tambe otro fasioso pasobra ya nan mester tin un luga pa kòlf, no tur ora nan tin pasenshi pa esaki i tambe e problema ku ta bini bo tin ku duna nan e guia, por ehèmpel si tin nalekken, si e pecho ta keda kore nan ta haña hopi fasioso i bo ta haña ku ya despues di tres luna nan ta stòp ku esei. Pues einan tòg nos ta bai keda hasi mas énfasis pa eigenlik nan keda duna lechi di pecho. E parti tambe ku nos ta enkontrá tambe ta e baimentu bèk skol. Dus ku bovoorbeeld ya, si nan no tin plaka pa paga un krèsh òf si nan no tin e nètwèrk ken ta bai wak pa e yu, hopi biaha bo ta haña ku nan wela òf nan bisawela ta nan ta bisa ku esei nan por bai ku nan por pas òp riba e baby pero e no ta rekomendabel pasobra un hende grandi e mester su rust, e mester e trankilidat anto pa bai wak un baby ta ègt hopi atenshon i hopi zòrg tin kuido tin rònt di djel. Dus tin sierto señalnan òf problemanan ku nos ta wak na momento ku un tiner haña yu. I sosial probleem tambe ta kai ora ku bo ta haña e tiner aki ku ful un bagage, ful un rugzak. Dus, por ehèmpel, el a pasa den un seksueel misbruik, e no a wòrdu, e no haña atenshon p'esei, òf el a pasa den mishandeling òf verwaarlozing. Dus, konnan ku a pone ku e mucha tin un trauma kuné i e no a haña nunka un guia. Awor imaginá bo un mama hóben ku tin un trauma òf tin un histori, anto nunka e no haña guia òf e no haña begeleiding den djele kon e por bai kuida su baby. Dus nos tin ku kuminsá kaba den e voorzorgtraject. duna e guia aki of verwijs door na profesionalnan, por ehempel na un psicoloog of na un maatschappelijk por yuda e tiener aki pa ora cu e haya yu e e trauma of e situacion cu ta den djele ta menos cu e por nos por cuminsa cu e zorg pa su yu. Pero esaki ta hopi importante pa pa enfoca un rato tambe na mayornan ta, Monique, pasobra den tur e problemanan cu bo a menciona varios di nan, cu mi ta haya ta hopi importante cu boso ta señala e problema mas e solucion, pero mi pregunta ta, Unda e mayornan ròl ta keda den e kaso aki? Pasobra mi sa ku nos no por ta bintikuater shete ku nos yunan, ta yega un momento ku nan tin ku tuma desishon i e ta den nos man tambe pa a eduká nan ki ta bon i malu i e fundeshi konosementu tambe riba e parti seksualidat. Pero unda e mayornan ta den esaki pa guia e mucha pa e ora ei mi ta bisa trobe no ripití tampoko e fout pasobra bèrdat ta ku bo no por ta ku nan tur kaminda pero Ki rol di mayornan ta den e kaso aki? Ok, ora nos haña un kaso, semper nos ta bai analis'é i nos ta wak. Si e ta bai di un menor di edat, semper e mayor mester ta erbei. Pa den e kaso aki bo no ta papia di un mayor, un mama i un tata. Hopi bia nos ta haña e kasonan aki ku ta mama so ta bai betrokken den e, juist, korektamente. Òf bo ta haña ku nan ta esun ku ta tuma mas responsabilidat den sentido bin na un un gesprek, Partisipá den lokual bo ta guia e mucha, pero voor de rest lokual ku a pasa promé, esei ta importante, Esei mi no? kier sa, e parti promé. Juist, Moni kon korekto. bin e mucha ta bai praktiká atrobe unsafe sex, pero tambe ku e no sa ke ku esaki lo tin konsekuensia p'e. E mayornan nunka nan ta tin un Nan nunca papia cu nan yu, nan nan nunca riba e tema kinan. So mi mi ta imagina cu ta dificil pa hopi mayor, no ta facil pa bo papia riba e tema ke bo yu, e ta keda bo yu. Pero kico a pasa prome anto cu e e bonte no ta tey pa nan comunica cune? Ok, di hopi factor ta hunga un rol. Pasobra ora nos haña un caso nos ta bay keda eigenlijk analisa full e caso y locual cu ta bin padilanti ta hopi biaha e muchanan ta ta geef aan cu nunca, ya, e mama si nos bay tempo di nan Nos ta bisa kinderjaren, tempu ku nan ta ta mucha, promé ku nan drenta puberteit, dieskuater, diesinku aña, tempu ku nan ta ta mucha, hopi bia bo ta haña ku nan ta geef aan mama no tabata tabata serka semper, mi a wòrdu lantá dor di mi wela. Mi por bisa gran parti di e muchanan ku mi tin ta muchanan ku a lanta serka nan wela. Kòrda un wela ya kaba ta grandi kaba, ya kaba e tin Ya, e parti ei ta gepaseerde station. Dus e ora ei e no ta bai duna e atencion, e opvoeding cu e mucha mester di djele. Bo ta haña hechtingsproblematiek, dus nan no a bond cu nan mama. Of bo ta haña mamanan cu tin cu traha dos trabou. Of bo ta haña mamanan cu ta kies partner, cu ta tata di e mucha, duna e partner e voorrang, Anto laga e mucha un banda. Kiko ta pasa ku e mucha? E mucha ta krese ku rabia. Pasobra e ta bisa, mi mama no ta wòri ku mi, mi mama ta wòri mas ku e pareha. Anto ora bo ta haña e mucha, kiko e ta hasi? E ta bai buska e atenshon afó, e informashon afó. Entonces e ora kaya ta eduká e yu e ora. Anto ki edukashon e ta bin kunele? Bo ta haña ora nan ta kai den e bida di droga òf nan ta kai den e bida di un akto seksual iresponsabel, pasobra nan no tin e background òf e informashon, nan no tin pa nan por tuma e desishon korekto. Dus p'esei tambe a base di esaki durante di añanan nos ta bezig ta onderzoek, nos ta bezig ta Analisa pa nos wak kiko nos ta bai hasi. Enton p'esei tambe nos a bin ku e proyekto ku nos tin pa e voorgezet onderwijs ku ta mavonan, e proyekto Dushi den mi kuero, den bo kuero, dus ei ke men ku mi ta sinti mi bon den mi kuero, pakiko? Pasobra mi ta haña e atenshon, mi ta haña e informashon, mi ta haña e ayudo. Anto eigenlijk esei ta un proyekto unda ku nos ta bai analisa òf hasi research saka muchanan ku eigenlijk tin un òf otro problema. Anto kon nos hasi esaki? Nos a hasi ful un presentatie en den e presentatie ei nos a koi e problemanan mas ku ta bin serka muchanan yòn. Por ehèmpel e parti di droga, e parti di gang, e parti di seksualidat. Nos tin par itemsnan, anto nos ta trese esaki den forma di un charla, e muchanan ta haña informashon, anto despues, despues di e charla nan mester yena pa nos por bai turf eigenlijk pa nos wak kiko ta e problema di e mucha. Dus unda ku e mester haña informashon, ki guia e mester haña. Den e top tresnan ku a sali esun ku a bin mas padilanti tabata preguntanan ariba e parti di droga, e di dos tabata e parti di antikonsepsi i e di tres tabata e, no e promé sorry, tabata e salud mental, e unu e parti di droga i e di tres e parti di antikonsepsi. Anto kiko nos a hasi kesei? I nana nos ta bai nos a bai traha un rutekaartje. Dus e parti di salud mental, dus bijvoorbeeld e nan ta nan ta nota ku mi tin depresi i mi no sa unda pa bai. Anto di e parti ei e ruta ta indiké. Anto esei skol ta beis ora tin ku sigui guia e mucha pa e haña e ayudo. Pakiko? Pasobra na final ku ora ku nan ta den e fase unda ku nan tin e problema ku nan por haña ayudo trempran. So mas un mucha krese, mas esei ta krese kuné tambe. Dus si e tin un depresi òf e tin un strès, nan mi ta pone asin, un strès, mas e krese, mas e e no haña ayudo, mas e strès ta bai desaroyá, ta bira depresi, ku tur e gevolgen ku esei ta bin kuné, ku tur e konsekuensia ku e ta bin kuné. Dus e meta tras di esaki ta eigentlik pa yuda e mucha na tempu Ke problema ku tin. Si e no por yega serka su mama ke pregunta, e ora base di esaki e por haña su ayuda e ora. Fantástiko Monique i mi ta desea bosonan sukses den e proyekto akinan. Nos hasi un tryout kaba na un skol dus I e ta bayendo. Si, hopi bon mes. I pa otro aña nos lo keda informá komunidat i eduká i pa dies aña kaba nos ta invitá Monique den nos mainta paso huntu nos ta lanta nos muchanan. Mi sa ku hopi bes ta bisa, pero ami manda e pareha ei traha yu. No, pero e ta tuma un komunidat pa lanta un mucha. I ta p'esei den kada edishon ku nos invitá Wetele Kruis, nos ta sostené nan den traha preventivo. Un mucha ku ta lanta ku e fundeshinan fuerte, ku sa kiko ta bon i malu, i ku por buska kamindanan pa kana, ounke kisas e no tin e voogd di dje òf e mayor na e presente momento pa yud'é, pero e ta keda den nos man pa nos sí eduká nos muchanan. Hopi danki, Monique. Den siguiente edishonnan sigur bosonan lo tende mas Weter Kruis, pasobra nos ta kere netamente den traha den prevenshon. Aki rato nos tin mas di nos invitadonan. E koi ta zona bon! Danki! Semper m'a gusta musica bibu. Na mi entiero tambe un banda bin toca. Danki na Onderlinge Hulp. Tur luna un suma chikí, anto tur kos ta wòrdu nèchi reglá. Anto, si bo ke hasi bo entiero aun mas spesial, bo por upgrade masha fásil mes. Up ken? Upgrade? Wak, wak! Eso! Onderlinge Hulp, seguro di entiero na bo midí ku posibilidat pa bo upgrade. Hopi great! Upgrade! E kosnan chikito ta lanta mi tur mainta, e aroma di un dia nobo, e maravia di un salida di sol. No komprondé mi robes, mi no ta liber di preokupashon, pero mi sa ku mi no tin tempu di pèrdè. Rekuerdo bonita ta spera mi, tesoro pa diskubrí, pais pa bishitá, un futuro generashon pa guia ku amor, un man, un brasa, sonrisa ta warda pa sigui forma riba mi kara, lágrima ta kla pa sigui yuda mi surpasá e retonan inevitabel, plaser ta loko pa mi sigui sintié i tin un pas mental profundo na otro banda di e porta aki. Esaki ta pa mi, awe, paso tin hopi mas bida pa mi biba. Gana premio instantáneo kada siman un LG TV di 55 inch kada fin di luna ku Gillette. Prepará pa temporada di futbòl, eksperensiá un exceptional shave. Partisipá ta fásil, kumpra dos produkto di Gillette inkluyendo bo mashin di feita preferí òf un cartridge i bo ta in! WhatsApp bo resibo original na 594 58 60 òf deposit'é den e kahanan promoshonal na Punto di benta partisipante. Score more goal with Gillette! Pa mas informashon bishita Facebook page di Compra Limited. Bida ta drai rond di e momentonan inolvidabel. Awe e ta hasi aña atrobe. Nuebe aña. Tempo ta bula. Mi welo a yega di bisa mi, tur kos tin su tempo. Pues gosa di tur momento. Stap pa stap mi ta forma mi bida i awor mi tin un baby na kaminda. Huntu ku APFA mi ta krea siguridat pa mi famia. No solamente pa despues, pero sigur awo ku mester hasi nos kas mas grandi, mester refinansiá nos hipoteka. Ta bon mi tin un partner pa bida! APFA! Kiko ta bo propósito den bida? APFA ta krea awe balor pa mañan. Y nos ta bek pa asina ki nos continua cu nos invitadonan. Un placer di tin bo hunto cu nos. Danki pa join nos. Esaki ta nos mainta. Un rato pasa nos a cabia informacion total. E djabièrnè awor ta djesun djesun, e temporada di di carnaval ta cuminsa. Y su su siguiente dia pa djasabra den centro di Bario Dakota lo tuma lugar e prome anochi di pre-final pa loke ta bay bira Caiso. 35 participante, 13 banda. Wow! Wow! Esei ta pues e e resultado di e lotnan ku a tuma lugar i nos lo haña sa den kurso di dianan ku ta bin, nos lo komentá mas di esaki. Pa ora aki nos tin nos amiganan di kas, nos tin Ginaika i Gabriel, Fundashon pa nos komunidat ta presente pa nos ban wak kon a bai ku e aña, ya nos ta den novèmber, parti ya den e rekta final kaba di aña 2022. Kon a bai pa Fundacion pa nos comunidad. Bueno, primeramente, danki pa e espacio awe den nos mainta. Um, semper contento di tei atrobe. Um, berat, Fundacion pa nos comunidad ta, ta tin um, un rol hopi grandi temporada di COVID. Awo ki nos tin e periodo na COVID con e clientenan toch ainda tin mester e ayudo. Um, mirando toch e situacion toch ta keda un tiki dificil. Um, pa diferente motibonan nos ta haya toch famianan cu ta aplica via diferente instancia pa un ayudo di cuminda of tambe pa conan di baby, articulonan di baby, cosnan di cas. Dus di diferente manera Fundacion ta purba toch di sigui yuda y brinda su servicionan. Naturalmente. Gabriel, den bo concepto, kico nos mester haci pa sigui yuda mas? Bon dia, Ivan. Naturalmente semper Fundacion ta depende di donacion. Dus semper nos ta Disponibel tambe pa risibí esaki. Naturalmente ora ki tambe nos ta semper pensa ku nos ta konta ku e sosten di komunidat generoso di Aruba, enton nos mester ègt e donashon pa nos por sigui yuda e famianan den nesesidat. Esaki por wòrdu hasi den diferente forma. Naturalmente semper nos tin nos number di banko di Aruba Bank ku ta mil ku ta wòrdu usa hopi. Tambe por hasi esaki via pay dot awe Ku por bai den e icon di Good Deeds, kaminda ta buska e nòmber di fundashon, tambe ta parese e emblema i esaki por hasi un donation tambe den parti monetario tambe. Naturalmente. Nos ta yegando fin di aña, kiko fundashon ta hasiendo pa fin di aña? Pa fin di aña awor aki nos ta bezig tambe ku un kampaña ku yama Kompartí Felisidat kon Aguinaldo di Bon Boluntat pa asina aki nos por stimulá tambe komunidat pa aportá na fundashon. Dus esakinan por hasi den diferente forma, e parti tambe di hasi donashon di komestibels mes, di kual nos por sigui traha e paketenan di komestibels pa yuda nos klientenan. Tambe por hasi den forma di mirando ku ta Pasku, muchanan tambe nos tin den konstelashon di famia, nos ke yuda tambe ku regalo, nos ke duna nan un regalo, si por yuda tambe ku regalo, enfokando riba e edat di tres pa diesdos aña. Tambe por hasi el manera menshoná kaba via pay dot away, bo por hasi via donashon tambe monotuario, tambe por hasi esaki via banko, e e numbernan di bankonan ku por hasi esaki tambe. Naturalmente. Ginaika, nos ta mira ku tin hopi trabou. Kon kon bosonan ta midi e personanan ku tin mas nesesidat? Nan mester apliká aserka bosonan? Ya bosonan tin un database caba, bo sa mas o menos kico ta e problema na Aruba, pero con con un famia ta yega, kisas tin famia ta bisa pues ami nunca toch no a logra. Correcto. Esey ta e situacion na e momento aki ainda? E tin diferente factor, so actualmente Fundacion ta tweede lijn, durante pandemia nos a ta eerste lijn unda cu nan por a acerca nos, cu nos por a haci e financiele toetsing nos mes. Actualmente e ta bay via eerste lijnnan, en mi ta duna por ehempel Wit Gele Kruis ta un di instancianan, Sociale Zaken, FCCA, Respaldo, scolnan tambe por haci e peticion via nan e formulario ta yega cerca nos, anto ora nos ta beoordelen nos ta yama e cliente unda Pero no cu ta nan ta yama boso directo, nan tin cu bin via No, nos por verwijzen si hopi biaha un hende no sa cua instancia e lo por acudi, nan por yama nos, nos ta. si nos ta purba di guia nan i duna nan un splikashon unda esaki lo ta mas posibel. I bèrdat e periodo ta difísil pasobra finansieramente tin famia tene mas duru ku otro, lokual ku nos a wak despues di covid hopi biaha e esunnan mas afektá ta e penshonadonan ku por ta no tin un volledig penshun òf tin un penshun pero nan tin diferente gastu ku no ta yega pa ful kubri ful un luna. Pero tambe bo tin hendenan di bijstand òf arbeidsongeschikt ku tòg e bedrag ta un tiki abou i kosto di bida subi hopi. Anto ora esei ta hasi tòg un impakto ariba nan kartera ku nan no tin pa kumpra kuminda òf no sufisiente pa kumpra un Sí, nos kuminda. por ripará esaki, gasolin ta subiendo atrobe, fletanan pa importashon ta sigui subi, ke men mas i mas karo nos nos pais ta birando. E ta preokupante pasobra komo fundashon bo ta wak mas hende ta aserká bo, e preokupashonnan ta bira mas pasobra hendenan ku bo tin un famia por ta un alleenstaande moeder ku tin muchanan ku tin ku hiba kuminda na kas. Nos paketenan awor aki ta full a bases di donashon, nos no tin niun fondo aktualmente, p'esei nos a bin ku e kampaña pa desèmber pa apelá tambe na komunidat. So hopi biaha desèmber tòg e ta bon pa esnan ku tene bon pa duna un gradisimentu den un otro manera. Anto ki mihó manera ta pa por hasi un otro famia felis. Anto p'esei nos a bin ku e kampaña di aportá via un aguinaldo pa Comunidad, pasobra aguinaldo di palabra ta bisa un regalo, duna bek na comunidad. E tin biaha ta bon pasobra nos ta haci tambe, nos tin diferente proyecto tambe cu a sigui bay henter aña. Anto hopi biaha nos ta laga comunidad mes yuda nos uno reparti, pasobra tin biaha bo no tin e placa pa duna, bo no tin e financieramente stabil, pero tin biaha tin hende ta dun'é na ora. Nan ta tuma kontak ku nos, nan ta bin hasi oranan boluntario. Anto esei tambe ta yuda na fundashon. So esei tambe nos ta, nos mester semper mas man pa por yuda, pa nos por sigui yuda otro. Naturalmente. Boso ta traha e paketenan aki i i mi ta un imaginashon ku mirando e kosto di bida, mirando kon kos ta bai, e kalidat di e paketenan tambe ta bahando òf boso ta purba mantené un standard den esaki? Punta Gabriel si e por Sí, kontestá esaki. awor aki nos ta bezig tambe naturalmente enfocando riba e parti ku ya nos tin produktonan standard ku normalmente nos ta bestel, pero atrobe donashonnan tambe ku bin aserka semper nos ta agregá tambe na esaki pa asina bo por hasi e pakete tambe uno mas kompleto. Klaro, klaro. Kiko kiko bo sta buskando awor aki? Wel, nos ta bay tin diferente campaña tambe, pasobra ta bay tin diferente supermercado cu ta werk mee cu con pa un hende por haci nan donacion. Por ehempel, nos ta bay tin Save More, cu ta bay tin su campaña cu ta bay cu bo por cumpre lag'é pa nos, anto ora fundacion ta pasa busque. Y ora tambe bo por participa pa bo gana un premio. Nos ta pone basket diferente caminda, nan por pasa cerca nos na fundacion tambe entreguele. Hopi biaha komersiantenan ta tuma kontak ku nos, pasobra por ta nan tambe ke hasi un bon gesto bèk, mirando henter e aña bai bon, anto nan ta hasi un gesto bèk anto dun'é na un otro famia. Dus tin diferente manera ku un hende por duna bèk na komunidat den Kon kon luna di visibel desèmber. boso lo ta den e supermerkadonan? E ta Bo ta depende kere di einan ta e sí, momento e ta e ta bo sa depende di ku kada ku bo ta yega supermerkado. supermerkado kisas wak no ta tur hende ta lesa tur sorti Sí, notisia. no. Mi ta bai un supermerkado, mi ta drenta, mi ta mira algo, ey, bo sa, ey, berdad, mi a kòrda riba esaki laga mi hasié. Boso ta bai ta visibel den e Sí, supermerkado? nos ta trahando riba esei ku nos ta pone nos bakinan. Nos tin na henter aña nos tin kaba na Superfood ku kual ku e klientenan por kumpra i pone pa nos. Save More tambe ta pone kamba henter aña. Simplemente bia aki Save More a hasi e extra ku bo por kumpra unu kant en klar i nos ta haye pa e mandpakket pa e klientenan. Dus nos ta bay purba di ta mas den komunidat i pa e ta tambe komo un eye opener, yuda otro hende pasobra tin hende ku tene hopi mas difisil ku bo i tin biaha e ta duna bo un satisfakshon tambe. So, i gradisido pasobra tin biaha bo mes ta gradisido awendia kon bon nos por tineli i otro no tine mesun bon. Exactamente, mirando henter e situacion. Gabriel ke agrega algo? Sí, mi ta kere atrobe nos ta haci un yamada na comunidad di Aruba. Ya cu nos ta entrando den temporada di fin di aña, ban comparti tambe cu esnan cu mester di djele. Duna un aporte di chikito te cu grandi ta yuda y sigur atrobe kalke informacion, kalke manera cu por yuda, por tuma contacto cu nos na 588 3 bia 02. Tambe nos Facebook page ku ta FPNC Aruba y tambe nos Instagram ku ta FPNC underscore Aruba. Fantástico. Si nos bai un tiki den futuro pa otro aña, kiko ta e plannan? Otro aña nos ta bai sigui, nos ta bezig ku nos partisipatietrajectonan unda ku bo kier pa e klientenan ta sostenibel riba nan mes, ku di un of otro manera nan tin un entrada. Nos ta bai sigui ku e proyektonan Cumpleañero Contento. Nos ke purba di oumentá nos ayuda na mas famia, so aktualmente nos ta yudando pa luna 350 famia. I mi ta kere mirando e situashon ekonómikamente, mundialmente, mi ta premira ku esaki lo bira mas pa otro aña i sigui brinda e servisio i ayuda na e famia na nesesidat. I kiko ta e barionan ku bo ta, bo ta kere bo ta yuda tur kaminda, no? Pero e konsentrashon ta na unda mas tantu? Bueno, e petishonnan mas halto ta por ehèmpel barionan di Playa ku San Nicolas, esei ta petishonnan mas halto aktualmente. Ginaika y tambe Gabriel, hopi danki pa comparti esaki cu nos. Nos ta contento di por asina aki por yega cerca e pueblo pa nos por haña sa kico ta sucediendo y kico nos ta haciendo pa asina aki yuda. Bo ultimo mensahe cu bo tin? Bueno, ta yegando temporada di fin di aña, un apelacion na comunidad, na comerciantenan, corda cu tin famianan cu ta pasando den duro, mi ta kere ta bunita pa nos duna di nos curason un aguinaldo di bon boluntad, haci un otro famia feliz, tuma contacto cu nos, nos tin tur manera con abo por sinti bo contento y haci un otro hende, un famia contento. Feliz y contento. Masha masha danki pa comparti esaki, mi ta spera ainda Prome cu nos yega full full cla, nos por tende di bos ainda. Con ta bayendo y kico mas falta? Sigur cu si. Masha danki. Masha masha danki Gabriel. Danki. Nos ta bay pa Dos Banda di Placa. Nos ta back djis aki cu mucho mas. Dos Banda di Placa ta un presentacion di Island Finance. Bon bini na nos mainta. Na Aruba nos conoce mas o menos un 9.189 persona cu un desabilidad fisico, segun censo 2020. Esaki ta sin conta personanan cu un limitacion mental. Na 2015 a logra pa haña un job coach specificamente pa Aruba, caminda na personanan di 16 aña bay ariba cu tin potencial pa traha tin e oportunidad pa drenta e mercado laboral. Esaki pa medio di Fundacion Trampolin pa Trabao. Awe nos tin señor Lionel Romnet di Trampolin pa Trabao cu ta un job coach. Pa personanan ku limitashon ku lo bai konversá un poko ku nos sobre su tokante su eksperiencia ku personanan ku limitashon den e merkado laboral. Bon bini Lionel. Thank you for the invitation. Fe dia ku boso establesé Trampolin pa Trabou, kuantu persona mas o ménos a logra haña un trabou i ki tipo di trabou nos ta papiando di djele? No, for e ora ku nos a kuminsá, eigenlijk Trampolin kuminsá 2009, pero e job coach mes a yega 2015, dus for e ora ku e job coach a yega te ku awoki, Nos a plaats mas o menos 61 hende den of un uitzendcapaciteit of den un vaste betrekking. Wow. Awo, kiko ta e aspectonan ku boso ta considera ora di bai ban bisa pone ban bisa un cliente di bosonan den e mercado laboral? Kon boso ta hasi si nos por bisa match eigenlijk un persona ku e organisacion of e compania? Prome aspecto ta e cliente mester ta job ready. Seki men ku mester tin un par di kos ku e mester por hasi riba su mes. Un di nan ta mi ta semper mi ta proba di wak si nan por yega nan trabou riba nan mes. Pasobra esei ta un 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 issue ku hende ku no tin limitashon mes ta haña kuné. Fuera di esei, esei ta un banda, dus e kliente mes ta kla p'e. E otro banda mi tin ku hopi bia mi ta asesorá e dunadó di trabou. Den mi kombersashon ku nan mi ta puntrando nan kiko nan mester, kiko nan kier, pasobra nan ta puntra si mi mester di un hende, pero ki sort di hende bo mester, kiko e hende ei mester por. Pasobra pa mi, mi klientenan, nan por ta bon den un par di kos i por ta otro kosnan no, pero si ta nèt loke abo mester nan ta bon den dje, then it's the perfect match. Awor kiko bo bisa basá riba e eksperiencia? Bo wak e demanda den e merkado laboral a bira mas òf nan a bira hopi mas habrí pa por tuma personanan ku limitashon na trabou? Den e añanan ku nos ta bezig na kuminsamentu ta un tiki fastioso, pero mi ta kere den tur e añanan ku a pasa nos a duna hopi presentation, nos a hasi hopi aktividat pa pa mustra pueblo di Aruba ku e hopi di nos klientenan tin hopi talento i mas kapasidat ku nan mes ta pensa. Anto mi ta kere den tur e añanan awoki por fin nan ta mi ta ripará ku hende ta haña nos number mas lihé. Nan ta yama tòg pa puntra. Nos tin nos nos partnernan ku tambe ta yuda promote nos. Anto asina ei mi ta kere poko poko nos a kuminsá yega na e punto ku awor ku nos nos no tin ku ni yama nan dje hopi ei nan mes ta kuminsá yama pa wak bo tin hende pa mi bo por yuda mi ku tal tal kos. That's the nice part. Awor e e benefisionan mi ta suponé ku e e kompania ta kompartí ku bosonan tambe i e kliente. Segun boso eksperiencia boso ta wak benefisionan pa e kompania pero tambe ku e klientenan ora nan por forma parti di e merkado laboral? Sigur. Un, loke mi ta bisa tur dono di trabou, ora mi mi trese un kliente, eigenlijk e idea ta pa e kliente rindi. Dus nan nan tin ku hasi, nan tin ku tin un balor. Dus bo sa mi no ke pa niun dunadó di trabou pensa mi ta dun'é un trabou pa bo sa mi dun'é un trabou. No. Mi klientenan ta bai pasobra nan ke traha. Dus nan ke sinti nan mes balorá. Nan no mester di plaka òf lanta nan man pa haña plaka, sino nan ke sinti ku nan bal algu, nan a traha p'e. Ora bo tin esei, esei ta e konan mas bunita ku ami ta buska den mi klientenan. I mi ta kere tur dunadó di trabou ora nan wak nan asina nan ta pensa, oke, eseinan un hende asina mi mester. So for me that's interesting. Awor fe banda di e klientenan, e kon boso eksperensia ta, mi ta suponé nan ta kompartí esaki ku bosonan ora nan kuminsá haña entrada, nan a haña kuminsá haña plaka, kon nan ta sinti? Kiko ta e emoshon i nan ta siña kon pa manehá e plaka ei tambe? Esei ta un aspekto ku nos ta bai kuminsá pone un tiki mas atenshon na dje. Tòg mi tin hopi kliente ku ta òf biba na kas òf nan ta biba bou di guia. Dus nan tin hendenan ku ta kuida nan i nan plaka. Pero esunnan ku ta biba riba nan mes, ya, bo ta ripará di biaha. Nan a kobra, nan ta kontento, nan ke trit. Esei ta e promé ku nan ke hasi, nan ke trit. Anto ami semper ta bisa nan kòrda trit na kas tambe. Pasobra nan ta asina kontento, dus mi ta bisa nan wak esei ta e promé ku nan bo ta ripará. E otro banda ta ku nan por kumpra nan mesun kona. Hopi biaha mi ta sinti yammer pasobra tòg tin nan, ora bo konosé e klientenan bo ta ripará nan ta mes normal ku nos. Por ta nan ta funshoná tiki diferente, pero nan tambe ke kumpra un kashon òf un kamisa òf nan tambe ke bai movies òf bai restaurant ku nan girlfriend òf boyfriend. Dus bo sa bo ta bira kontento ora bo ripará ku nan lo por lo por sikiera hasi un kos chikito. Wow. Awor, pa finalisá, nos no tin muchu tempu mas, Lionel, kon Fundashon Trampolin pa Trabou por yuda pa por desaroyá inklushon laboral, kual boso ta ta hasiendo kaba, pero kiko ta e planes pa futuro pa lokual ta e fundashon mes? Loke nos nos tin planeá pa bai hasi souiso ta organisá mas meet and greet ku kompanianan. Esei nos ta hasi ku nos partner Flexo. Dus nos ta bai invitá kompanianan, mi ta bai hasi un presentation. Awor ki den e añanan ku a pasa nos tin hopi success stories. Dus eseinan ta esunnan ku no bo ta purba di splika òf mustra òf ilustrá na tur esunnan presente i bo ta spera ku un par di nan ta bisa bo sa I'm ta habrí I'm willing to try it. Anto esei ta loke nos mester. Dus esei ta nos plan, esei a funshoná bon den pasado i awor ku nos ta bai sigui atrobe pasobra nos a wak ku e ta duna bon resultado. Masha masha danki Lionel i den ekonomia añadí balor ta hopi importante i seguramente nos personanan ku limitashon ta añadí balor sufisiente pa nan mes pero mi ta kere pa tur hende rond di nan. Masha danki. Thank you. Dos Band'i Plaka ta un presentashon di Island Finance. I danki pa asina aki nos tin di tambe nos kolega ku semper tur siman ta trese la hinta trese entrepreneursnan, temanan importante i tambe konsehonan vooral rònt e tema di finansas, ekonomia pero negoshi tambe. Esaki ta sumamente interesante i ya pa otro siman nos tin otro invitado tambe den e sekshon akinan di Dos Band'i Plaka. Pa awor aki nos a papia riba selebrashon di sinku aña di lantamentu di nos muchanan pero en konekshon tambe ku Dia Internashonal di Derecho di Mucha e siman aki i otro siman bo ta bai haya asina hopi fundashonnan ku lo ta presente den nos mainta, kaminda ku nos ta kompartí e aktividatnan ku ta bai tin rònt e selebrashon akinan, pero tambe para keto i nos reflekshoná un ratu kiko nos akinan na Aruba ta hasi pa nos muchanan rònt di e tema mes di derecho di nos muchanan i protekshon pa nan. Anto dor di esaki mes nos mainta ta invitá vários fundashonnan pa huntu nos pasa dor di e temanan di vital importansia. Mi ta bolbe menshoná, e no ta tuma un famia grandi òf chikito pa lanta un mucha. E ta tuma un komunidat. Yvonne, danki pa bini, danki awe ku boso nan tei, pasobra awe nos tin trese dilanti un lista di aktividatnan pa asina nos kana huntu e siman ki otro siman den e selebrashon pa Dia Internashonal di Derecho di nos Muchanan. Danki Xiomara pa e espacio pa nos por tei den bo programa awe mainta. Contami un tiki pasobra boso ta bay tin varios actividad relaciona cu e tema aki nan. Sí, e Comision Vision Pedagogico tur aña ta tuma e tarea pa organisa un actividad, un siman di actividad unda nos ke para keto pa pa celebra e rol di mayornan. Nos ta consciente, nos ta wak, nos sa cu nun mayor no a ricibi un manual ora cu nan a bira mayor, pero nos como instancia t'ey pa asisti, pa duna sosten na mayornan cu informacion, cu tools riba tur tereno. Anto nos kier promove esaki y nos kier t'ey Eyfo den comunidad pa mayornan conoce e instancianan, conoce e cara di instancianan, sa pakico cada instancia ta para p'e y na momento cu nan no sa nan ta welcome tambe na Centro pa Hoben y Famia por yega eynan tur e instancianan cu ta traha riba tereno preventivo, Tiendan di Educacion, Fundacion pa nos Muchanan, Fundacion Respetami, Wit Gele Kruis, Tur t'ei pa risibí e mayor i pa atendé ku e preguntanan ku e por tin. I esaki ta hopi interesante ku tur e fundashonnan ta uni pa un solo meta. Pa nos lanta nos muchanan di e mihó forma. Pasobra nan tin take over mañan, shornan. I loke nos ta, mi ta bisa semper, simia ku bo ta pone, t'esei ta esun ku dia di mañan ta bai take over. Simia ei mester ta bon sembrá, e mester ta bon pa e kosecha ta bon tambe. I den konekshon e laso tambe ku nos ta bai hasi bosonan traha huntu, pasobra bo ta bisa traha huntu ta e e e yabi di éksito. Ora ku fundashonnan ta uni pa un solo meta. Si, korekto Xiomara, asina mes. I manera Xiomara mes ta indiká nos muchanan, nan ta nos futuro. Pero nos mester kuida nan tambe den nos presente. Dus p'esei manera den e kaso den konekshon ku e siman di lantamentu di mucha, e aña aki nos a disidí ku kada fundashon, kada instansia lo haya un di e punto básikonan. Den e kaso di Fundashon Respetami nos a haya esun number un, ku ta lanta bo yu den ambiente safe i amoroso. Anto nos a skohe pa hasi nos aktividat na Kas Tantin. E aktividat aki ta bai tuma lugá djadumingu awo, dia diestres di novèmber, i e ta start di un or i e ta terminá sinku or. I e aktividat yama Back to the Future. Eksaktamente pa e mesun motibu ku Xiomara ta menshoná, ku nos tin ku kuida nos muchanan awo pa nos por garantisá un mihó futuro tambe. I no solamente pa nan mes, pero pa nos tur, pa ful Sí, e pasobra un mucha komunidat. ku no lanta ku amor, un mucha ku lanta ku rabia, ke bo ta pensa ta bai ta loke e ta bai duna bèk na komunidat? E ta bai duna bek e forma ku el a wòrdu lantá. E no a lanta ku amor, t'esei e ta bai bira dia di mañan. El a lanta ku rabia, t'esei e tambe ta bai duna bek den nos komunidat. Ke nos tin ku pensa bon kon nos ta lanta nos muchanan. Eksakto. P'e aktividat akinan kiko tur ta bai pasa? Aha. Si, e aktividat aki e ta bai ta di un ster, un un style di un feria eigenlijk. Nos idea inisial tabata ta pa hiba e komunidat bek un rato den tempu pa wak kon e parti di lantamentu di mucha a bai desaroyando den transkurso di añanan. Tin kosnan a keda similar, tin por ehèmpel ritualnan ku a keda meskos ku a wòrdu ya tumá eigenlijk di generashon pa generashon i nos ke pone èkstra énfasis riba e konan ku ta bai bon, e konan positivo eigenlijk, pa nos reflekshoná bèk kon e tabata ta pa lanta mucha ántes. P'esei tambe Kastantin eigenlijk, kon e tabata ta e tempunan ya, kon e komunidat ta wak mucha e tempunan ya. Un ehèmpel hopi spesífiko, muchanan e tempunan ya por ta no zomaar nan mag di forma parti di kombersashonnan. Nan ora, spesialmente ora tur hende ta hende grandi, nan no mag di bin aserka den e kombersashon i esei bo ta wak ku awor aki nan tòg ta bai kambiando, awor aki nan mucha mag di usa nan bos mas i mas i esei nos ke stimulá e dia aki. Dus lo tin tur di e kas tantin mes. Esei e komunidat lo por bin eksperensiá ful den famia. Lo tin bootsnan di informashon. E dia aki Fundashon pa Nos Muchanan, Tienda di Edukashon, Sentro pa Hoben i Famia i Wit Gele Kruis lo ta presente pa duna informashon na komunidat. Dus e lo no ta den estilo di di charla, pero sí un seshon chikito ku nan por buska informashon a base di loke nan mes tin mester. Lo tin arts and crafts tambe. pa muchanan y lo tin un contamento di storia. Esaki ta hopi leuk. Di ki ora pa ki ora ta? Di un or pa sinku or. E ta gratis tambe pa entrada? Gratis. E cas tantin ta na Pos Abou, correcto? Aha, correcto. Entonces e ta facil pa bay, e ta un cas ta trobe Arubaans Huisje, nos ta conoci, y e tin un amplio parking space, ke men bo por bini cu e muchanan, laga nan pasa un rato ameno, pero como mayor bo tambe ta probecha, pasobra bo ta haya informacion. Y algo cu Ivonne a bisa hopi importante, nos yu no a nace cu manual. Nos yu no a nase pa nos ta e miho mayornan. Pero si bo por bira un bon mayor, bo por tin e miho herment di conocemento si bo tin informacion. Y e nan bosonan ta hunga rol pa duna informacion pasobra hunto nos ta share conocemento, tipsnan, asina nos ta yuda otro, Ivonne. Asina mes, Xiomara. P'esei un di e metanan cu di e organisacionnan cu ta den Centro pa Hoben y Famia ta pa bishita companianan, organisacionnan cu kier ricibi nos na pia di trabou. Nos kier yega na e mayornan na unda cu nan no tin nodi di banda di orario di trabou ainda sali anochi falta na yunan y bay un workshop pero cu e compania mes ta mira e importancia pa e mayornan ta ekipa pa nan cas ta trankil cu nan ta na pas cu tur cos ta bao control. Anto e ora cu nos por ofrece nan durante orario di trabou e toolsnan y informacionnan necesario. Anto p'esey nos a scoge pa e punto basico number dos durante ful e siman nos lo tanta e seis punto basiconan. Centro por Mi Famia tin esun di apoyo positivo, guia y pasa tempo hunto. Kooiman Aruba a habri su portanan pa nos y nos lo ta pasa henter un dia eynan ofreciendo e personal di Kooiman di nuebe or pa diesdos or diferente workshop tocante e topico di apoyo positivo. Parti merdia e personal tin e permiso di e directie pa laga nan yunan bin na pia di trabou. Nan lo por pasa un atardi cu nan yunan na trabou. Nos lo pasa un tour cu e muchanan, nan lo haya presentacion di nan mesun mayornan, nan lo haya un chance di saca potret cu nan mayornan na trabou. Y eigenlijk Kooiman Aruba tin un workshop cu ta hopi popular cu ta despey ora di trabou de riba djasabra nan ta conoci pa nan workshop di traha obra di man algo cu e mayornan of hendenan sa bishita cu eigenlijk regularmente ta hopi sold out manera cu nan pone un opcion asina. E biaha aki e compania a ofrece na e trahadornan mes. Nan mes mag di bin hunto cu nan yu, nan lo haya un workshop pa traha un, un nos no mag di bisa kico ainda. Anto na final di dia pa shetor nan por bay hunto cu nan yu cas, hunto cu loke nan a traha y nan a pasa tempo hunto y nan a pone den practica di biaha loke nan a siña. Esaki ta hopi leuk, Ivonne. Fantastico. Ojalá tur compania por haci esaki, pasobra bo sa, hopi biaha muchanan no sa kiko e mayornan ta haci realmente. Bo ta bisa nan, esaki ta mi trabou, mi yu, bo ta splica nan, pero pasa un dia cu bo mayor y wak con e ta traha, mi ta kere ta haci muchanan mas orguyoso di wak nan mayornan Kiko nan ta hasi kon nan meta splika i nan ta eksperensia na pia trabou. Esaki ta algu hopi leuk i despues ku nan por traha algu huntu, mi ta haya esei tambe fantástiko. Ohalá tur kompania por hasi esaki i duna balor na e fundeshi ku ta famia. Ta keda importante eshonan pasobra si bo tin famia felis, bo tin trahadónan felis. I esaki ta lokual ku mi ta apresiá masha hopi mes ku bosonan ta uni, sera kabes huntu pa bin ku e temanan aki, pa bin ku konan kreativo. Awo Ivonne, si tin kompanianan ku ta wak awor aki ta bisa, nos tambe ke hasi esei, nan por tuma kontakto ku bosonan? Korekto, nan por yama nos na sinku dos ocho ches dos sero sero. Henter e tim di Sentro pa Hoben i Famia lo tei, nos lo papia i wak kiko nan nesesidatnan riba ki área, si ta riba salud mental, si ta riba tereno di abuso, riba tereno di trese struktura i tools pa mayornan kon pa lanta nan yunan. Nos lo tei ku charla, workshop, merkado di informashon lo tin tambe di nuebe pa diesdos i dos or pa sinku or. Esaki ta e parti ku lo tei pa públiko, dus nan lo ta invitá pa pasa na Kooiman tambe durante henter e dia. Wit Gele Kruis, Fundashon pa Nos Muchanan, Sentro, Fundashon Respetá Mi i Tienda di Edukashon. Esaki ta ki dia, Ivonne? Dje sinku di novèmber. Oké. E djamars, anto asina nos ta sigui djaranson, lo tin un otro aktividat grandi di Tienda di Edukashon na Neftali Park di sinku or pa shete or i mei. Lo trata e parti, e punto básiko number tres. Djaweps lo tin Wit Gele Kruis na Centro San Martin di sinku or pa ocho or ku lo trata punto básiko number kuater ku lo ta disiplina positivo i djabièrnè nos tin Fundashon pa Nos Muchanan ku punto básiko number sinku pa mayornan e importansia di kuida bo mes. Lo tin un feria pa mayornan tokante diferente workshops kon pa kuida nan mes Na Skol di Arte na San Nicolas di seis or i mei pa nuebe or. Nos ta invita tur mayornan. asistí ku nan famia henter e siman di djaluna djestres te ku binti. Djasabra vanaf djabièrnè nos ta bai over na diferente aktividatnan ku lo ta en kuadro di selebrashon di Dia di Mucha na Sentro di Baile Playa Pabou lo tin aktividat di tres or pa ocho or na djasabra lo tin un marcha pa nos derechonan di Ministerio di Asuntonan Sosial di Plaza Djispis pa Plaza Padu. Tin diferente actividad di tres or y mei pa shet or y djadomingo tambe lo tin pa organisacion Sea Bonito Sea Bo Mes, diferente Telefon pa Hubentud tambe tin diferente actividad, dus ta yen. Nos tin full un kalender, nos ta invita pa volg tur e Facebook pagenan di e organisacionnan aki por mira e kalender completo y nos ta invita mayornan pasa disfruta, siña, celebra cu nos muchanan y cu nos famianan pa nos tin famianan sano. Sigur cu si. Danki na bosonan pa awe compaña mi y otro siman nos ta priminti cu nos tin hopi mas informacion den cuadro di e celebracion di derecho di nos muchanan, pero importante den esaki ta cu nos ta keda yuda abo, guia bo pa bo tambe por ta un bon mayor, claro cu si, tur nos tur por, pero ta djis e conocemento mester tin, informacion, e hermentnan y asina abo tambe por lanta un mucha sano, felis y contento, pasobra esey ta loke nos kier pa nos comunidad. Hopi danki na bosonan pa e tremendo trabou e aña aki, un union grandi meimei di tur e fundacionnan y esaki ta e cooperacion cu nos ta kier a wak y esaki ta locual cu ta beneficia nos muchanan. Aki rato nos ta bek, nos tin mas pa bo. Treat yourself to the aroma of Beep Calming Vanilla Air Freshener. Unwind with the luxurious scent of Beep for a happy, healthy home. Busca bo Banco di Caribe Tinacom Pone bo placa move cu bo Tinacom Cu mi Banco di Caribe Tinacom Ami mes por shop y paga online Exclusivamente pa e hobennan Di diesdos aña pa diesshete aña Usa bo cuenta pa bo tap, tip, swipe y paga online Maneha bo placa for di trempan Check it out at bancodicaribe.com Banco di Caribe Tinacom Bo placa, bo libertad. E temporada di mas gusta ta acercando y un biaha mas Telearuba tin un otro campaña pa nos televidentenan. E prijs magico ta e campaña perfecto pa tur esnan cu ta gusta shop. P'e campaña aki, tur siman Telearuba lo post un imagen di un producto. Simplemente rei e prijs ku abo ta kere e produkto ta kosta i haña e oportunidat pa partisipá i gana premionan atraktivo durante Magia di Pasku. E mihó den kushina bo ta haya na Berloni. Produktonan di kalidat halto i na bon preis. Bo kushina ta lusi mas ku Berloni. Kabinèt moderno ku hopi klase i estilo. Berloni tin tambe tur tipo di klòzet pa bo kamber, den bo baño òf den bo sala, Berloni. Tambe mueble, sofá i interior pa bo kas. Berloni, situá na Bugurui na Nòrt, ta warda bo. Yama nos awe mes na 583 6176. Contento por ta hunto cu nos. Nos ta continua cu nos programa Pavimento cu nos invitadonan special cu nos ta conversa cu nan. Pa mi ta un placer di tin awe hunto cu mi Pastor Andres cu ta di Parokia di Sabaneta. Sí, Parokia di Sabaneta ta hunto cu nos di Sagrado Corazon pa asina aki nos por comparti un poco drentando den e ambiente spiritual. Fin di aña atrobe nos ta cuminsa pensa riba e celebracion di nacemento y tin su programanan special, misa di aurora, tin fiestanan di nos iglesia. Laga nos tende un poco di Pastor kico ta e plan pa e fin di aña aki. Bon dia tur televidentenan, Ivan bon dia, danki pa e invitacion. Bueno, na prome lugar mi ke bisa lo siguiente ku mesun kos ku tur aña na november, aktualmente nos obispo Monseñor Luis Antonio ta aki banda kaminda nos tin konfirmashon den kada parokia. Esei ta ya ta kostumber praktikamente, si otro islanan ta hañ'e mei, yüni, Aki nos tin reserva e fechanan aki asina cu no solamente confirmacion pero tambe diferente encuentronan y despues cu nos tabatin un conferencia di clero dos tres siman pasa na na Medellin si. Pero importante ta cu Monseñor ta pasando tur parokianan pa confirma nos hobennan y bueno ya dor cu mi ta aki banda mi ta aprobecha oportunidad tambe pa anuncia cu recientemente a fallece un di nos coleganan sacerdote Mariano Matubis. E kisas ultimo tempu e tabata un tiki skondí pasobra pa motibu di malesa. E si, pero pa hopi tempu el a traha den parke di Paradera antes Playa, asina ku djabierne mainta fo'i nuebe or, pero e misa di entiero lo ta dies un or di mainta, asina ku pueblo ta keda invitá pa kompartí duna bueno atenshon, hasi despedida. Resa pa su alma, pa nos Sigur, sigur. sacerdote Nos condolencia Mariano. pa Sí. esaki tambe. Ke bene, esei ta lo di dianan aki. I mi ke bisa lo siguiente, pasobra tin biaha nos ta keda un tiki, nos ta biba un calendario normal, pero den iglesia catolico tambe nos ta tin nos ciclo liturgico. Por cierto aki m'a bin tambe cu nos calendario liturgico cu nos a edita, no solamente pa Aruba, pa pa diocesis. Cada aña Práktikamente fo'i final di novèmber nos ta drenta den siklo nobo ku temporada di Advent ku ta prepará nos pa temporada di Pasku pa finalmente terminé ku fiesta di Kristu Rei. Por sierto si nos ta ya den ambiente di Pasku kisas al nivel di propaganda di komersio etsetera no, si ta trata di liturgia nos ta yegando final di aña litúrgiko. E si djadomingu diestres awor aki ta peniultimo djadomingu, nos ta yama djadomingu di pobernan, kaminda nos ta pone mas atenshon pa obranan di karidat. I despues dia 20 ta ultimo djadomingu di aña ku ta fiesta ku ta solemnidat di Kristu Rei. Asina ku tur aña nos ta kuminsá ku preparashon pa rekordá enkarnashon di Hesus i finalmente e final Reino di Dios. Sí. Anto despues di di Solemnidad di Cristo Rey, siguiente siman cu ta bira dia 27 di november, e ora oficialmente ta cuminsa tempo di Advent, cu ta dura cuater djadomingonan, sí, cu nos ta prepara nos mes ya directamente pa e fiesta di Pascu di Nacimento. Tremendo esaki ta bay ta atrobe. Nos ta mira mas y mas, mirando tur loke ta pasando riba nos mundo aki, nos mas y mas nos mester uni den, bon, no ora solamente na fin di aña, pero tur dia nos mester ta gradecido cu nos ta lanta, nos tin e, e A pesar di tur situacion, pero nos tine hopi miho cu hopi pais di mundo. Sigur, sigur si. Bueno, y semper di parti di iglesia nos ta yama atencion riba parti spiritual pasobra mundo ta ofrece mira tanto cos, a misa importante, importante sin ningun duda pasobra ta promove e arte y folklor y tambe encuentronan social cu ta sumamente importante, no? Asina cu nos ta mira hopi creatividad, hopi encuentronan. Pero parti spiritual pa nos ta lo lo esencial, no? Asina cu den temporada di Advent tin liturgia special, no? Tin cantonan special, tin lecturanan special, mensahe, normalmente tambe obispo ta prepara un carta pa e apertura di e e tempo di di Advent, durante di e nuebe dia di Aurora por lo general tambe tin temanan específico cu nos ta cu nos ta trata y bueno tambe e personahenan di Advent manera Juan Bautista precursor di Jesus no habri caminda pa Señor y esey ta mensahe cu ta kisas resona habri caminda pa Señor ke men no solamente pa nos bay un comemento un fiesta un cantamento y tin canticanan bunita bunita di di Navidad ban probecha di esey pero ante todo parti spiritual habri caminda pa Señor habri bo curason pa pa Señor y bueno sigur tambe nos ta mira. E diferente profeta, Isaías of algo, e paso di Testament Bieu pa Testament Nobo kon kos ta uní ku otro, así ku bal la pena pa sigui e e mensahenan durante di tempu di Advent. I bueno, naturalmente Mama Maria tambe ta un personahe klave ku su ku su sí, ku su fiat ku ta bisa na Angel Gabriel i asina obra di salbashon ta haña su su inisio, no. P'esei tambe mi ta invitá pueblo en general pa pone atencion awor aki riba ultimo celebracionnan cu nos tin en conexion cu aña litúrgico di di Cristo Rey y despues cuminsa ciclo di nobo como si fuera di nobo, di nobo drenta nos curason, di nobo acepta Jesus, di nobo compromete cu Jesus. Semper Pascu di Nacimiento tin un ambiente masha masha tierno laga nos bisa pasobra nos ta mira Dios encarna den un niño. I asina tambe ta siña, Dios ta siña nos humildat, Dios ta ekspresá nos su amor. Dios ta bandoná laga misa komo si fuera e komunidat di di shelu pa kompartí ku nos, pa mustra nos ku ta serka serka nos. I esei ta e gran mensahe mi ta kere i ta bon pa nos biba e mensahe aki ku ku Dios semper ta ku nos, semper ta ku nos. E esun ku ta stima ta serka. Precisamente Dios ta bin cerca nos pa mustra nos con e ta stima nos. Y e invitacion pa nos haci mesun cos, pa nos acerca otro, pa nos stima otro. Loke el a siña nos haci. Correcto. Recientemente, manera na inicio di nos conversacion, Pastor Andres tabata na Colombia. Con esaki bay y kico ta nifica pa nos? E nos tabata na Colombia, bueno, pa normalmente dos bia pa aña nos ta reuní klero kompleto, no? Tempu di kuaresma pa mas tantu pa parti spiritual, e parti di ora di na novèmber, si, nos ta reuní mas tantu pa plan pastoral, aunke e aña aki tabatin enfoke un tiki kisas diferente di un banda plan pastoral, pero tambe nos nos tabatin un persona, un sikólogo kaminda Nos ta haña diferente laga mi bisa temanan pa nos pa nos tin enkuentro ku nos mes tambe ku nos mes ke men klaro ku enfoke spiritual pero pa nos wak nos propio kisas kapasidatnan debilidatnan pa nos evaluá nos relashon ku ku e pueblo pa nos a reorganisá nos nos trabou i bueno lo esensial semper aki ta pa nos topa ku otro kompartí ku otro pasobra mesun kos ku e sínodo ku nos ta aden ainda aunke dja pasa pa siguiente fase su su idea prinsipal ta esun aki pa nos kana huntu pa nos ta huntu i ta un kos masha bunita ku un dos bia pa aña klero di tur seis isla nos ta reuní huntu i partisipashon tabata sublime no. Esei ta bentaha inkluso ora bo ta afó pasobra paden semper nan ta yama nos i ta kita nos for di konferensianan kisas i ora nos ta sali afó ta keda solamente un dos persona pa atendé isla i tur otronan ta sali i e ora ei Bueno, nos por topa un cu otro na pa na un encuentro asina. Y cada aña e ta na un otro pais? E, bueno, normalmente nos tabata haciendo den pais, den Den region. isla, islanan di diocesis, si. Si, Ya. ya. Pero tin bia ta mas facil, incluso ta mas barata pa sali afo. E, normalmente den nos diocesis nos a bay San Martin, nos a bay Boneiru, e, nos a bay diferente bia na Corsou, pero tambe nos a bay Santo Domingo, awor aki Colombia. Andres, hopi hopi danki pa comparti un rato cu nos. Nos sa hopi biaha mainta nos ta mira bo presentacion na television, caminda bo ta trece e mensahenan aki. Danki p'esey y nos ta spera di conta y sigui conta k'esey. Si, masha danki pa boso cooperacion pasobra al fin y al cabo esey ta nos deseo y nos necesidad di comparti cu otro palabra di Dios y boso ta e medio cu ta yuda nos den trabou aki. Masha danki. Exactamente. Masha masha danki p'esey. Nos ta bai kontinuá ku e programa, nos ta bai den un pausa kòrtiku. Ki rato nos tin bishita di hermana Isa Boneiru. Nos ta den siman di buki. Por sierto, e skritora Denise ta seka nos pa asina ki nos por kombersá kuné di un buki nobo. Nos ta bin djis aki rato bèk. Ian is preparing for the shot. And it's a goal. Since 1822, Smit & Dorlas has been among the most experienced coffee roasters in the Netherlands. Our mission is clear to roast the best coffee to please the coffee lover of today. With 200 years of experience in the coffee industry, all those at Smit & Dorlas proudly work together to create the most professional blends, upholding superior taste and aroma. Attention to the farmer is also very important. That is why all our blends are 100% certified. Quality beans, attention to detail, dedication, and personal service from bean to cup. That is what we want to share with you in every single cup. Smit and Dorlas, roasted in the Netherlands and enjoyed in Aruba for over 25 years. There's new content coming your way. I will be all over this island bringing you unique stories about Aruba. Who wants to try first? Nos cultura. I en konekshon ku siman di Festival di Buki, manera ku ya ta kustumber kaba na Aruba, for di djabièrnè nos a habri e siman festivo akinan kaminda ku nos ta enkurashá grandi i chikitu pa lesa, pero foral nos muchanan. Awe mi tin outor huntu ku nos den kas, kaminda ku nos ta yama Denise Feliz Mainta i mane bo sta wak mi tin buki den mi man, so mi ta fanátiko di lesamentu i mi ta kere fielmente ku ora bo ta lesa Bo ta habri mundunan di posibilidat, pero di konosementu ora bo lesa. Mas bo lesa, mas mihó e ta pa bo. I ki mas dushi ta pa nos siña nos muchanan e arte di lesamentu. Anto Denise awe, for di Boneiru, Denise a bin bishitá nos akinan p'e ta forma parti di e festival di buki, siman akinan di buki, kaminda ku Denise ta hasiendo vários presentashon na skolnan. Denise, danki pa tuma un rato, un tempu pa bin bishitá nos i pa konta nos di bo último produkshon, Denise. Sí, danki, danki Xiomara. Bon dia tur e televidentesnan. Pa mi tambe ta un placer semper ta seca bosnan. E stem ta un tiki groggy dor di awacero cu a muha mi, pero mi ta hopi feliz di ta na Aruba atrobe, di por bishita nos muchanan na e scolnan. Djaluna mi a bendiciona esaki pasobra mi a hacié na Boneiru, pero esey ta Papiamentu. Anto special pa Aruba mi a saca e buki na Papiamento. Dus nos a hasié ku muchanan di SPO, anto tabata un mainta hopi bunita, si. Bo a bishita kuater skol? Mi a bishita esun di SPO, anto ora ki mi tin diferente skol riba lista, si. Wow, Denise. Den e bishita kinan bo ta konta nan parti tambe di lokual ku ta buki? Si, dus mi ta mi ta purba motivá e muchanan di lesamentu, di e importansia di lesamentu, anto mi ta bai e biaha aki dor ku e buki ta bebe bira bon, ta over bebe te di yerba natural. Si ta curativo, mi ta splica nan antes no tabata tin dokter. Ni botica. Ni botica. Dus, anto mi ta bai cu yerba. Señora Olinda Ras, Rasmijn ta bai cu mi. Oh, si. E ta un herbalista, sa hopi di mata, anto nos ta bai cu tur e diferente yerbanan cu ta den e buki aki, cu ta sinku yerba mas o menos. Anto nos ta laga e muchanan purba te. Anto mi ta hopi sorprendé ku sin suku e muchanan ta gusta te, te nan ta bin pidi pa mas. I esei ta importante, sin suku, pasobra hopi mucha awendia bo ta duna nan te i nan kara ta trèk. Sí, sí, sí. So nan mester di suku. Pero e importansia den siña nos muchanan ku kisas den kurá di kas mes tin matanan kurativo, matanan ku no solamente ta smak bon, nan ta smak dushi komo te, pero nan tin un adishonal e parti kurativo den esei. Esei ta hopi importante. Anto esei mi a pone den e storia, pero te patras, Xiomara, na pagina 53, i nan tin un resumen di e yerbanan. Anto e ta bisa pa kada yerba tin e potret pa nan por rekonosé, pero e ta bisa tambe pakiko e yerba ta bon. Manera nos tin toronjil, nos ta yam'el yerba di oregano, pero bosnan ta yam'é toronjil na Boneiru, Kòrsou. Anto esei ta bon pa doló di stoma, pa verkoud, pa grip, si bo tin gas. Pa hopi kos. Sí, pa hopi kos, pero kada yerba mi a pone pakiko ta bon. Mi a skohe tambe yerba di ole anis. Esei mi ta kere e jufrounan lo bira, dosentenan lo bira hopi kontentu paso ora ku duna e muchanan e yerba di ole anis, muchanan ta bira rustig. Dus e ta trankilisá, e ta kalma nan, si. Tambe pa e muchanan e ta bon pasobra si nan tin eksamen nan por ta mas trankil, si nan no por drumi. Nos a pone tambe lamogras. Shomara henter anochi mi ta den mi kabes ku kuent di lamogras ku akinan ta bisa ata mi a lubida e nomber henter anochi mi tene den mi kabes. Malohi, malohi. Malohi tambe si. Nan ta yama e malohi. Nos a pone tambe Menta, dus yerba buena. Mi gusta traha mojito kuné. Aha. Esei ta dushi. Anto, por ultimo, ta hopi importante, klas mulato. Esei mi ta wak awor aki. Si, klas mulato ta e yerba magiko ku tin na Boneiru ku Kòrsou. Anto na Aruba tin un famia ku yama rabo di kabai. Si, korekto. I awor ku awaseru a kai tin hopi rabo di kabai, anto esei ta hopi bon pa inflamashon, si muchanan tin herida òf si e e adultonan hende grandi tin por ta diabétiko, e ta sera masha bunita. Na Boneiru tin un yerbero, un kurandero ku ta traha pomada di klas mulatu, puiru di klas mulatu, anto zeta di klas mulatu ku mi a trese Boneiru asta pa un kurandero di akinan ku mi ta stima masha hopi mes un pareha bunita ku ta manera Rey Werleman, ta un kurandero di Aruba ku a kolaborá hopi ku mi. Dus tur esakinan mi ta hasi hopi investigashon tambe. Claro. Dus akinan ta rabo di kabai i nos a traha te huntu ku Olinda, Olinda a traha te di rabo di kabai pa e muchanan bebe. I nan a bebe? Nan a bebe tur, nan a gust'é. Mester a bai buska mas cup pa traha mas te. Dus mi ta hopi kontentu pasobra mi a pensa dor ku no ta hinka e suku por ta e muchanan no ta bai bebe. Pero tantu na Boneiru, m'a bini di Kòrsou tambe, siman di ban lesa, nan a gusta e te, dus. Bo sa Denise, loke mi ta haya hopi leuk ku Denise ta hinka un storia pa e muchanan, pero hinkando algu ku hopi di nos kisas a lubida, e parti di tradishon, e parti di nos mata, di nos naturalesa, i vooral e aña aki e Festival di Buki ta dediká na nos naturalesa, pa nos kuida, protehá. pa nos mantené loke ta di nos i pa e muchanan konosé lokual ku kisas hopi a bai pèrdí dor di rosamentu, deforestashon, etsetera. Pero pa e muchanan konosé i realisá ku esaki ta hopi importante pa traspasá e konosementu aki dia di mañana ku nan ta grandi, nan ta pasa pa nan yunan, pa nos no lubidá tur e efekto kurativo ku nos matanan tini, Denise. Aki ta algo hopi bunita ku base un kombinashon pa e mucha, pa yega e mucha. Nos grandinan sa, pero e muchanan ta importante pa no laga e konan ke bai pèrdí, Denise. Sí, pasobra esaki ta forma parti di nos kultura. Anto esei mi ta tin ku papi tin kolibrí, ku ta e gòrdelroos, ku nos tin e kuranderonan ku mi a saka aña pasá. Anto el a kai hopi bon den tera, anto p'esei aña aki e tema ta gigagroen, dus biba naturalesa. Anto e rei Mi ta bisa ku esaki tambe ta forma forma parti di nos kultura ku nos no por laga bai pèrdí. Dus Sí, mi tambe ta kontentu. Antes ta esei ta ta dominá meimei di e tres islanan ruman, ta e kurandero, bo ta ta tin e shamannan, konosé promé shamannan, bo ta tini tambe esnan ku tabata e haladónan, nos ta bisa nan tur esaki a bai pèrdí. Muchanan ora bo por konta nan e konan ke nan ta keda wou mane bo ta sigur di loke bo ta konta mi pero pasobra nan no konosé i ta ora pa nos hasi esaki atraves di historianan atraves di bukinan pa nos selebrá ku nos tin un kultura fuerte nos tin un kultura ku ta bin di nos promé habitante nos nativonan ku a regalá nos e konosementunan akinan i konosé nos matanan tambe herbal ku nos tini ku nos no por laga nan bai pèrdí. Hopi bes den kurá tin matanan kurativo ku hopi hende no sa, no ta rekonosé nan, Denise. Sí, Xiomara, mi mes, mi a bai kologá paña, mi a konosé klas mulato, di repente mi wowonan a habri, mi di, ata, mi tin yen klas mulato den mi kurá, foral pasó awor aki tin awaseru. Dus mi ta sigur ku bosnan tur lo tin rabo di kabai den kurá. Den kurá mester tin seida tambe, mati seida ta hopi konosí na Aruba, e yerbi hole, bo ta hasi holo di leu, Tin sina hopi matanan kurativo ku nos por usa ku bo no mester bai un supermerkado bai kumpra un te òf bo mester bai un botika, bo tin e matanan akinan serka di bo i fásil pa traha nan, Denise. Sigur, sigur. Anto mi a splika den e buki dilanti tambe kon nan ta hasié, dus e yerberonan a siña mi semper ta kue nom, dus uneven. Si bo ta kue blachi ta tres òf sinku òf nuebe. Awor mes mi tabata serka Minister Xiomara Maduro pa entregá un buki tambe, Kultura ta kai bou di dje, anto e tambe ta konta, e ta bebe te, e gusta te, anto e ta konta mi ku el a siña di su wela pa bebe. Nan tin nuebe sorto, segun mi ta asina el a bisa, dus nuebe blachi ta herebé, anto te ora ke ta un berde bunita anto e ora nan ta bebé. Dus ta hopi bon pa e muchanan siña for di chikitu, anto ku nos por sigui kompartí e kultura ku nos ku nos muchanan pa e krese I biba den Denise nan. esaki ta hopi bunita ku ilustrashonnan masha bunita mes Sí, kon anto Xiomara kon Denise ilustrashon. hasié kolorido no anto mi esei mi ta bisa wak Sí, ilustrashon mi no e sa ken a ilustrashon ta hasié di pa bo ta di pero Ruba ta di Gairo Tromp ta bosnan Sí? artista Awel hopi Gairo bunita bo sa pasobra sí. e e mester ta atraktivo pa e muchanan Sí, tambe no sí. nos tin ku hink'é den un bachi i lenguahe ku nan ta komprondé Sí, anto e sí. storia ta bai netamente rònt di e mucha pa e bebe e te pasobra ta Sí. yud'é. Sí. Denise, mi kier gradici bo un bes mas pa asina aki ta hunto cu nos. Unda por haya bo buki na Aruba? Sí, e buki ta obtenibel na Plaza Bookshop y na De Wit van Dorp. Djasabra awo mi tin un book signing di dies pa seis. Na Plaza nos ta tene djasabra ka pasa. Tambe mi kier hasi duna mi oportunidad pa invita tur nos muchanan mañan djaweps na biblioteca na San Nicolas. Di tres or pa kuator lo mi nos lo bole bai parti te i papia di yerba ku e muchanan di San Nicolas. Fantástico. Dus mi ta warda nan tur, anto masha masha danki pa e oportunidat ku semper mi ta bon bini aki na mi sinti mi na kas. Masha masha danki i tambe pa yuda motivá nos muchanan pa nan lesa paso e ta hopi hopi importante manera nos a papia awor pa nan algemene ontwikkeling men ta bisa na hulandes habri nan horizonte I no solamente yuda den idioma, pero yuda den matematica, redactie, bo mester por lesa. Tur cos ta draai rond e lesamento. Anto, mi ke gradici Denise, pasobra mi buki ta firma. Sí. Serka mi tin un buki sabrosísimo Pa Ivan no haci yalurs, ma firma di dje tambe. Ivan lo tambe tin bibi. So Ivan ta wak caba e nana di banda, pero djis pa bosonan sa ke esaki ta e miho manera pa siña muchanan. Siña lesa, gusta i mantené loke ta di nos, nos tradishon, nos kultura. Aki rato nos ta bèk, nos tin muchu mas pa bo. Abo tin un talento pa make-up? Wèl, esaki ta bo oportunidat pa demostrá kon bunita bo ta make-up i haña e chèns di gana premionan atraktivo di Wow Kosmétika. Kon pa partisipá ta masha fásil. Manda nos un WhatsApp na 597 23 23 pa registrá i lo bo tin e oportunidat di demostrá den magia di Pasco bo soft glam look, kual ta un look simpel, i full glam look, kual ta un look mas glamuroso. Abo lo ta e kara bunita di magia? Y nos ta continua cu e ultimo parti di nos programa. Masha danki Denise pa e bunita explicacion, e buki masha interesante, no pa mucha so, pa pa hende grandi tambe. Hunto cu mi mi tin Paloma cu ta di bishita atrobe cerca nos. Un dia Paloma. Un Mi dia. ke sa cu e buki aki ta net bon pa bo pasobra manera cu e stem ta un tiki hees awe. E toronjil ta na su lugar pa por dal un te dushi cayente di toronjil pa Asina habri e mes. stem ey. Asina mes Ivon, si. Nos stem e mainta kinanan ta tremendo pero manera Ivon a bisa, bisa ke nos bay busca un par di blachi di toronjil pa nos bebe. Exactamente, hopi hopi dushi. Paloma, nos tabata Siman pasá bo ta ta seka nos kaminda pa konta nos ku bo ta tin un kurso ku ta andando espesialmente pa nos siña manehá nos presupuesto, nos budget na kas. Pa e tiki ku e tin, kon por ta e p'e pero nos mester sa kon nos ta maneh'é bon. Nos tur tin hopi di siña den esaki, kere. Sigur, danki Van eigenlijk pa tin nos e mainta kinanan. Mi kier a djis kompartí ku a huntamente ku Minister di Ekonomia Geoffrey Wever, Fundashon Plan di Bida a bin ku un proyekto ku yama Finansas den mi Hogar. Esaki a wòrdu anunsiá siman pasá i e akohida ta tremendo den e komunidat. Pa nos promé kurso en realidat nos ta volgeboekt, pero eigenlijk nos kier animá pa tur esnan ku tin e interes pa esaki inskribí, pasobra manera ku aña habri nos ta bai tin un di dos seshon. Eigenlijk nos ta bai ta den tur seis distrikto di Aruba tresiendo lokual ku ta edukashon finansiero pa e komunidat. Dikon? Pasobra nos tur ta konsumidor den diferente área i nos tin ku ta konsumidornan konsiente. Hopi di e komentarionan ku mi ta haña ta, ok, bo sa mi a risibí mi salaris i mi no tin niun idea den kiko mi a gast'el. E ta peligroso, pasobra plaka ta drenta i plaka ta bai. Dikon? Tur lokual ku nos mester, nos mester di di plaka pa por yega na djele. Dus den e kurso akinanan ku ta kuater diferente seshon largu, nos bai trata lokual ku ta ok, mi ta efektivo den mi hogar, kon mi ta efektivo den kompras, kon mi ta efektivo ku awa, ku koriente, ku gastunan di un hogar i kon mi por kumpra sin emoshon. Nos ta bai tin un seshon ku ta ok, mi ta paga mi debenan. Dikon? Nos tur tin momentonan unda ku nos ta pasando dor di un krisis òf un difikultat finansiero, pero e tin ku ta un temporada. Awor, pa mi sali for di djele, mi tin ku pag'ele. Awor, kon mi ta hasié? Kiko ta e prosesonan legal pa mi por yega na kaba ku un debe? E di tres seshon, ok, mi ta invertí den mi futuro. Dikon? Pasobra nos mester wak nos futuro komo algu mihor di lokual ku nos tin awor. I e di kuater seshon ta budgeting. Dikon? Manera mi a bisa, hopi hende ta bisa, no, mi no sa den kiko mi a gasta mi plaka. E idea ta ku si mi sa kuantu mi ta risibí tur luna, mi tin ku sa kuantu mi ta gasta i den kiko mi ta gast'é. Kiko ta gast'é. Mirando nos tempu kòrtiku ku nos tin, nos tin nèt e momento pa nos por bisa ki dia e siguiente kurso ta kuminsá? Nos ta bai anunsiá manera ku aña habri. Esei ta bai ta, mi ta kere, e promé siman di yanüari, dus eigenlijk keda pendiente, pasobra e ta manera ku aña habri. Manera ku aña habri. Esun, esun ku tin awor aki andando ta full kaba, e ta done. Ke men bo mester bai e kuatronan ei, pasobra si no bo no ta yega. Korekto, si. Nos ta agradesido e komunidat pa e akohida. Bo a bisa, mi ta kere edukashon finansiero ta nesesario i mi ta kere ku e ta algu ku awor aki nan ta den e temporada perfekto. Paloma, masha masha danki pa kompartí un rato ku nos. Nos ta bai den un pousa kòrtiku pa nos sera e programa di awe. E temporada di mas gustá ta aserkando i un biaha mas Telearuba tin un otro kampaña pa nos televidentenan. E Prijs Mágiko ta e kampaña perfekto pa tur esnan ku ta gusta shòp. P'e kampaña aki, tur siman Telearuba lo post un imágen di un produkto. Simplemente rei e prijs ku abo ta kere e produkto ta kosta i haña e oportunidat pa partisipá i gana premionan atraktivo durante Magia di Pasku. Asina ki nos yegando na parti final di otro edicion di nos Mainta di awe djarason. Xiomara, un great programa atrobe. Ora ku e kos ta bai dushi e tempu ta bula bai mas lihe ainda. Esei ta e kos, pero p'esei bo tin ku keda semper ku nos pa asina nos por sigui duna bo informashon di tur lokual ku ta akontesimentu, eventonan etsetera den nos Mainta. Kami nos ta invitá bo djabièrnè pa un otro edishon di nos Mainta. Tur kos bon, kuida kurpa i nos ta topa bèk e siguiente programa. Bye.